Aha. E vwala, biensir, nou fer zot enn bienveni atraver lezond de moradio.com. Il est vendredi, pardon, il est samedi, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, 21h sur l'île Maurice. Un petit peu de retard aujourd'hui, mais j'espère que ça va aller ce soir. Eh oui, mo akey zot chaleureusement, la kot zot ete dan lemond, dan lenor, dan lesid, dan lest ou dan lwest di mond. Mo dir zot bienveni e bonn ekout. Aha. E wi, kouma zot konn tre bien, le nimero telefonn, se le WhatsApp, le +44 78 81 76 42 34. E wi, biensir, nou fer enn ti retar azordi, enn ti problem teknik de notre kote. E ankor enn fwa, si to anvi ekout enn sante ou de atraver lezond, apartir de 20h sur Londres, 21h sur l'Europe, e biensir, 23h sur l'île Maurice, lalign telefonn pou ouver. E wi, se enn WhatsApp, rien à payer, c'est le +44 78 81 76 42 34. E wi, zot kapav telefone kantite zot anvi, enn fwa ki zot napa zoure. Anou ale. E wi, biensir, mo fer enn sali e bienveni a Eric Kanabadi, enn sali a Dina Rahim, Yoni e Dinatan, e osi enn sali a Krishna Lachana e Jocelyne Cotte. Bienveni a zot. Anou ale. Bienveni, bonn ekout de kot zot. E vwala, nou fer enn sali e bienveni a Tas MI e osi enn sali e bienveni a Patrick Navigateur. Bienveni a zot. voilà, bien sûr, nou finn koumanse avek Lakot Larivier Noir de ce monsieur qu'on connaît très bien, monsieur John Kenneth Nelson. Eh oui, John Kenneth Nelson ki pou aparet mardi soir. Mardi soir, mo ena enn tapaz kelke par. Alors donc, voilà, mardi soir, sur l'émission de Sawalé Séga, bien sûr, mo fer la deuxième partie avec les chansons de monsieur John Kenneth Nelson. Et voilà, nou pou kontigne avek enn Sime le Bonheur. On y va tout de suite avec monsieur Christopher Golamsing. Mo seri dou, fransman mo bien kontan twa. Santiman mo ti ena pou twa. Finn ariv ler pou pran desizion, pou kit lamezon paran nou ale. Depi bien lontan ki nou pe partaz nou santiman, ni mwa ek twa, personn pa pe fer sanblan. Me finn nou lavi, nou lamour vivan, nou pou fer tou pou nou al delavan. Mo seri dou, sa fer 4 an depi nou kontan, to finn konn mo leker, to finn konn mo manier. Mwa mo trouve ki finn ariv ler pou nou al viv nou ti lavi ayer. Pa bizin to per, kan nou pou viv nou lavi ayer, mo pou res touzour fidel akote twa. Me wi, sa mo promet twa, ziska nou al tou sime le boner. Mo kontan ou seri dou, mo kontan ou mo lamour, ramas tou to zafer. Ramas tou to zafer, me pou nou al ver sime le boner. Mo kontan ou seri dou, mo kontan ou mo lamour, ramas tou to zafer. Ramas tou to zafer, me pou nou al ver sime le boner. Se mama. Twa mo seri lamour, to bien kone mo kontan twa. Pena pou to mont lor montagn, to trouv grandar mo santiman pou twa. Pou twa mo seri koko, seri lamour, sirtou kan to akote mwa. Sa kalin ki bate ant mwa ek twa, sirtou kan mo ser twa, wi, dan mo lebra. Twa mo seri lamour, nou finn pran desizion ale, desizion pou kit lamezon nou ale, ale pou al konstrir nou ti fwaye. Pou twa mo seri koko, seri lamour, pa pena personn ki kapav fer to letour, parski mwa mo bien kontan twa, anvi terminn mo lavi avek twa. Mo kontan ou seri dou, mo kontan ou mo lamour, ramas tou to zafer. Ramas tou to zafer, me pou nou al ver sime le boner. Mo kontan ou seri dou, mo kontan ou mo lamour, ramas tou to zafer. Ramas tou to zafer, me pou nou al ver sime le boner. Mo kontan ou seri. Et voilà, du côté de YouTube, nou fer enn salut et bienvenue à Aurélie Benoît 9624. Salut à toi, Aurélie. Et voilà, bien sûr, Sime le Bonheur avec monsieur Christopher Goulamsing du groupe, zot konn tre bien le groupe. Et là, nou pral ekout monsieur Jamike avek enn ti reggae Confiance. Alors donc, on y va tout de suite avec le premier mix, c'est ça. Voilà. Ah ah. Konbien tan mo finn res tousel, res espwar ankor trouv enn seki fidel, pou bliye seki finn pase e rerant dan realite. Lamour pa sa sentiman koz, se zour enn sinser li pou an roz. Boner la wi li divan mwa, mo ale les leker koze. Konbien tan mo finn res Voilà, nou fer enn sali e bienveni a Kolo Benoît. Salut à toi, Kolo. Mo bizin tou mo boner pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Deside mwa pou mo leker, dir mwa si to mem pou mo lavi. Mo fizik sanz an emosion, to lamour redonn mwa lespwar. To zoli sourir rann mwa fo, mo aksepte lemeyer e pou lepir. Mo'nn ariv konpran toulede, mo krwar sa roul pou lavi. Deside mwa pou mo leker, dir mwa si to mem pou mo lavi. Mo fizik sanz an emosion, to lamour redonn mwa lespwar. To zoli sourir rann mwa fo, mo aksepte lemeyer e pou lepir. Mo'nn ariv konpran toulede, mo krwar sa roul pou lavi. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin tou mo boner pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner. Non, lasolitid pa pou konble mo leker. Si mo regagn konfians, mo bizin trouv mo boner pou viv selibater, sa pa pou tou dimoun. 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 Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Me tou seki mo fer pa bon, me tou seki mo dir pa bon. Akoz mo ti enn vagabon, mo lavi pa'nn gagn drwa sanze zot. Me tou seki mo fer pa bon, tou seki mo dir pa bon. Zis akoz ki mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. Me tou seki mo fer pa bon, me tou seki mo dir pa bon. Akoz mo ti enn vagabon, mo lavi pa'nn gagn drwa sanze zot. Me tou seki mo fer pa bon, tou seki mo dir pa bon. Zis akoz ki mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. Dan vaka ena bon, me selman pa mouton. Si fale koup mo lalang, mo ava pa sante ziska lamor. Zanfan pe parti klake dan fam, kot mo pase mo trouv zis lafam. Pa pe frekant zot madam, dir mwa kifer to pe zalou mo kam. Esey reflesi, apre to dir mwa si sa ki li. Gramatin twa to pe vey mo lavi, pourtan mo pa dimann twa ni enn roupi. Mo'nn desid pou repanti, to pa dakor, mo'nn rakont mo lavi lwin lakor. Seki amenn rol pa trouve, mo espere atande. E ki dan vaka ena bon, me selman pa mouton. Si fale koup mo lalang, mo ava pa sante ziska lamor. Dan vaka ena bon, me selman pa mouton. Si fale koup mo lalang, mo ava pa sante ziska lamor. Me tou seki mo fer pa bon, me tou seki mo dir pa bon. Akoz mo ti enn vagabon, mo lavi pa'nn gagn drwa sanze zot. Me tou seki mo fer pa bon, tou seki mo dir pa bon. Zis akoz ki mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. mo dir pa bon. Akoz mo ti enn vagabon, mo lavi pa'nn gagn drwa sanze zour. Me tou seki mo fer pa bon, tou seki mo dir pa bon. Zis akoz ki mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. Dan vaka ena bou, me selman pa mouton. Si fale koup mo lalang, mo va pa sante ziska lamor. A me tou seki mo fer pa bon, me tou seki mo dir pa bon. Akoz mo ti enn vagabon, mo lavi pa'nn gagn drwa sanze zour. Me tou seki mo fer pa bon, tou seki mo dir pa bon. Zis akoz ki mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. Zis akoz mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. Zis akoz mo'nn gagn enn don, zot pou res koz mo koze. E vwala, bien sir, tou seki mo fer pa bon, mo espere seki mo fer li bon. Alor donk, e vwala, sur le www.moradio.com, mes chers amis, mo la, zot la, nou tou la, e lamizik osi, li la. E bien sir, lalinn telefonn pou ouver à partir de 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe et 23 heures sur l'île Maurice. E la, kot zot kapav fer lapel telefonik, zot kapav demann enn ou de sante a sak fwa ki zot telefone, napa laraz, kouma nou dir, sa fer tranble pa per, mouye pa tranpe. Mwa, mo dan mo linz, zot kot zot ete, avek enn ti popouri, nou ale toutswit. Ki zot dir? Un, deux, c'est à vous. Aha! जइबे, जइबे केकर संगे मामा, तू जइबे, जइबे केकर संगे मामा। भैया अन लेबा मोटर गाड़ी, भैया अन लेबा मोटर गाड़ी, के सैया अन लेबा, सैया अन लेबा टमटम गाड़ी। तू जइबे, जइबे केकर संगे मामा, तू जइबे, जइबे केकर संगे मामा। लोटो करे हर हर लीसेंस के जोर से, लोटो करे हर हर लीसेंस के जोर से, अरे लोटो करे हर हर लीसेंस के जोर से। सोफेर बेचारा का करी गीतों के जोर से, सोफेर बेचारा का करी गीतों के जोर से। हो लोटो जाए दे, हो लोटो जाए दे, हवा के संग संग हो, हो लोटो जाए दे, हो लोटो जाए दे, हवा के संग संग हो, हो लोटो जाए दे। चिलम करे खुर खुर, चिलम करे खुर खुर, चिलम के मजा ले ले। चिलम करे खुर खुर, चिलम के मजा ले ले। जने ना ऐसन छोकरी, घुमा के संग नाच ले। जने ना ऐसन छोकरी, घुमा के संग नाच ले। चिलम करे खुर खुर। आज की जिंग नहीं आसी रे, आज की जिंग नहीं आसी रे, आज की जिंग नहीं आसी रे, आज की जिंग नहीं आसी रे। नाकों के फुलिया गिरता त गिरे दे, नाकों के फुलिया गिरता त गिरे दे। अरे पतली कमरिया डोलता त डोले दे, पतली कमरिया सीमा में लचकावे दे, पतली कमरिया डोलता त डोले दे, पतली कमरिया सीमा में लचकावे दे, पतली कमरिया। मुस्कुरा के जाने लग, मुस्कुरा के जाने लग, मुस्कुरा के जाने लग, मुस्कुरा li, donn li. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, hein, enn ti pot-pourri de Potpourri Boys, bien sûr. Alors donc, zot kone Potpourri Boys, ti pe donn à fond, hein, dans les années 80. Donc, voilà, ti depas boukou des artistes. Alors donc, voilà, azot la, azot prezan. Donc, voilà seki zot fer mintnan. Ekout sa e apresie. Alors, de la part de monsieur, mademoiselle, plutôt, ou madame, ou misie. Enfin, non, pa misie, c'est moi. Non, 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 non. Eh oui, elle s'appelle Jackie Carter. On va tout de suite avec la prochaine chanson. Come on, Jackie, let's sing it. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Gilda La Violette, sur la chanson de Jackie Carter. Yer oswar mo ti al dan batem, sa bonom la ri, ri ar mwa. Li dir mwa, wi, mwa enn zoli fam, mo bizin gard lagani anfer. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, telman mo ti vinn lakot ou. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, me te ena vakabon ki ti vinn ar mwa, mwa. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, telman mo ti vinn lakot ou. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, me te ena vakabon ki ti vinn ar mwa. Lagrin kafe dan mo moulin. Get sa, moulin pa roule. Koumsa. Tir li met par laba. Regard sa, mo moulin pa pe pran. Lagrin kafe dan mo moulin. Regard sa, moulin pa roule. Tir li met par laba. Get sa, mo moulin pa pe pran. Dodo baba. Aha. Dodo baba. Koumsa. Dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Ti ena so mari tadige, pran so balon servis avion. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba. Dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Landime mo rakonte misie la, dan so lame enn ti bouke fler. Li dir wi ki li kontan mwa, mwa ki so lamour, mwa ki so leker. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, telman mo ti vinn lakot ou. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, me ti ena vakabon ki ti vinn ar mwa, mwa. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, telman mo ti vinn lakot ou. Yer oswar mo ti vinn lakot ou, me ti ena vakabon ki ti vinn ar mwa. Lagrin kafe dan mo moulin. Get sa, moulin pa roule. Tir li met par laba. Regard sa, mo moulin pa pe pran. Lagrin kafe dan mo moulin. Regard sa, moulin pa roule. Tir li met par Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à Margaret René. Bonsoir à toi, Margaret, et bienvenue à travers les ondes et bonne écoute. Lagrin kafe, dan mo moulin. Gard sa, moulin pa roule. Dir li met for laba. Get sa, mo moulin pa pe pran. Dodo baba, anou ale. Dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba, anou ale. Dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Dodo baba, dodo baba, dodo baba, les papa anbras mama. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Priscilla Escartier. Salut à toi, Priscilla. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Bann zanfan kouma pran nesans, marse napa kone, zot sam fini pare. Mwatie lavi dimoun, inpe pli tar pou al sinp routinn. Get zanfan, isi pe plore, laba pe tonbe, telman griyote. Boukou kestion ape poze, kifer zot pa viv kouma lezot. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Lor later, personn pa parfe, noumem ki an premie, nou viv an divizion. Nou pe fer tou lekontrer, so rezilta nou ki soufer. Anou diboute, dimande, ase ek zenosid, ase krimote. Bizin sanz mantalite, anou viv inpe an larmoni. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Tan ki nou lor later. Ase lazenosid, tro boukou kriyote, tro boukou pe touye. Parmi nou pe trouve. Et voilà, nou fer enn salut et bienvenue à Marie et Désiré Tonta. Salut à toi, Marie Désiré. Koste, koste, tou nou bann frer. Koste nou vinn enn sel. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Nou leve, nou de lame lao, ansam nou pou priye, nou priye lape. Lape pou nou bann frer ki pe lager pandan 24 er. Tou dimoun ki pe viv lor later bizin trouv enn solision pou aret tousala. Napa viv personel, vini nou groupe, nou vinn enn sel. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Montre ki nou solider. Enn sel ki fer nou pa enn sel, ki fer bizin soufer. Soufer, bizin soufer. Anou ale. Montre ki nou solider. Enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantyproperties.com, and that is Wanty Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, you return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan lil Moris, se a zot de le fer mintnan. Alor donk, vous kapav kontakte lekip komersial de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mo Radio atraver le Messenger de Mo Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a lil Moris, se a zot de le fer de mintnan sur le +230 54 51 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Voilà, voilà, de retour atraver lezonn, voilà, Roots One, Boom Explosion. Eski zot rapel sa? Mo sir ena boukou dimoun rapel sa. Ah, donk, la kot zot ete dan lemond, nou fer zot enn sali. Donk, voilà, si zot pe ekout mwa atraver laradio. E mo dir zot mersi d'être là, plito, e avoy mwa, apre d'avoir avoye sa bann mesaz ki zot pe avoy mwa la. Donk, voilà. Sa pran mwa ditan pou lir, me mo pou lir zot, ne vous en faites pas. E biensir, dan 2 minit, mo bizin dir apre la prosenn sanson plito. Apre la prosenn sanson, lalign de telefonn pou ouver la, ki zot kapav fer lapel, zot demann enn ou de ti sega ki zot anvi ekoute sur les ondes de moradio.com ce soir, dan lemision de Kot Zot, kouma nou dir, tranble pa per, mouye napa tranpe. On y va. Double Wine. Double Wine. Negro pou lavi. Son, hi again, baby. Big up for Salty, Nami, Negro, Lin, Benji, Johnny, and G-Wa. Mo zwe li enn boom explosion. Loto la plin, mo pe donn vibrasion. Mo pa pe tann ki mo mem ki sanpion. Me later, R&B, hip-hop, groove e soul. Nou amenn nou mision pou la nouvel lekol ki pe ekout nou par deryer. Se pou sa ki nou zwe ewe. Pou ki to ki le pa tro defonse avek nou bann gol. Si to kontigne dan sa sime la, to pou fini tou. Et voilà, bien sûr, nou fer enn sali, bienvenue à Gary Ecstasy du côté de YouTube et Fardine 1859. Salut à zot et bienvenue à travers le monde. Enn boom explosion, lor to terin mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki mo mem ki sanpion, me avek mwa to pou gagn sansasion. Mo zwe ewe, li enn boom explosion, lor to laplenn mo pe donn vibrasion. Mo pa pretann ki mo mem ki sanpion, me avek mwa to pou gagn sansasion. Big Son, ritm nasion, la nou kontan donn li enn bon vibrasion. Big Son, ritm nasion, la nou kontan donn li enn bon koreksion. Lamizik nou kontan sa, se pou sa pe vinn explik twa. Ki lontan ki ena ni sa, nou donn twa sa. Ankor enn fwa. Lamizik nou kontan sa, se pou sa pe vinn explik twa. Ki lontan ki ena ni sa, nou donn twa sa. Ankor enn fwa. Ouais, ankor enn fwa. Group Negro pou lavi, de retour an fors. Pou vinn explik twa sa lavi la. Ouais, o mikro, MALLE. Ah, Soldier Ghetto. Wesh, wesh. Hein, mo pa enn gran biter, kouma Jean-Pierre Papin, me kan mo lor terin, mo fou kouma Vito Jocelyn. Mo lekip ena antrener ni swagnir, me kan mo lor terin, mo enn biter, twa kone. Hey, boul dan to kan, gete si to pa atake ziska mitan. Mo mesaz an parabol, seki konpran mwa, fini konn mo sinbol. Check mo boom explosion, parski li pase lor televizion. Me kan to pe ekoute, to pou gagn bon vibrasion ziska kolokasion mo nasion. Pa zwe ewe avek Negro, sinon to file pou defonse, defonse. Et voilà, bien sûr, defonse, defonse, yo, voilà, nou pou al ekout sa sante la, ki zot dir? Eski zot inn pare pou sa? Mwa, mo avoy zot sa la. Ekoute. Mwa, mo ti anvi koze pou mo exprime, me mo kone ki tou koze napa bon pou nou koze. Twa osi, to ti anvi koze. Eh oui, bien sûr, depuis Koze de Gary D, bien sûr, à travers les ondes de mauradio.com. Pou azout koze. Nou tou nou la, swadizan nou pe koz koze. Nou tou nou la, atansion ki nou mal koze, wayo. Et en même temps, nou fer enn bonsoir et bienvenue à Sierfan. Salut à toi. Nou tou nou la, ti pou bon si nou koz bann bon koze. Koze, koze, fer nou kone seki to panse. Koze, napa ni fer la lang gate. Koze, koze, sa li drwa ki nou posede. Koze, fer nou kone ki to existe. Twa to finn swazir pou to pa koze. Me to silans ki pe fer twa partisip dan nou koze. Ena pe sarye koze la pou divize. Me ena ki pe zis koze pou rekonsilie. Koze! Nou tou nou la, swadizan nou pe koz koze. Koze, Lydia! Nou tou nou la, atansion ki nou mal koze, wayo. Nou tou nou la, ansam nou pe koze. Nou tou nou la, ti pou bon si nou koz bann bon koze. Koze, koze, fer nou kone seki to panse. Koze, napa ni fer la lang gate. Koze, koze, sa li drwa ki nou posede. Koze, fer nou kone ki to existe. Ena pe servi koze la pou zot priye. Bann la pe servi koze pou gouverne, wayo. To koze ek mo koze, li bizin marye. Pou lerla nou apel li enn zoli koze. Koze, koze, koze. Koze. E vwala, bien sir, zot finn ekout Gary D avek Koze, Koze, li dir, mo krwar li aret koze, mo krwar li fer pa la parski, non, je plaisante. Alors donc, voilà, sur le www.mauradio.com, on y va tout de suite avec la prochaine chanson. E mo fer zot kone ki laligne de téléphone est ouverte. Si to anvi telefone, c'est à toi de le faire. Donc, voilà, le numéro, zot konn tre bien. Alors donc, mo les mo met le nimero la, koumsa zot kapav dir koumsa, Mister D, ou pa donn nimero. Ala, li la, mo done. Le numéro, c'est le +44 78 81 76 42 34. E vwala, zot trouv li pe vini la. Le +44 78 81 76 42 34. C'est ça le numéro ki zot bizin ena lor zot WhatsApp. Ah wi, pou zot fer lapel se swar, pou zot demann enn ou de sante a sak fwa zot telefone. Zot kapav telefone plizier fwa, me a sak fwa zot kapav demann enn ou de sega, pa plis. Alors donc, on y va tout de suite avec la prochaine chanson. Mo finn pran enn rezolision pou sanz mo lavi. Le grand Gérard Bakorilal, le feu Gérard Bakorilal. Dan sa move sime ki mo pe viv, seki gran kan ti koze, pa ti ekoute. Azordi ki mo pe santi mo malere, mo leker pe fer mal, mo pe soufer. Ferme dan marenwar, pa trouv lalimier. Mo pou fer leneseser pou mo zanfan. Dime napa soufer, pa mo ere. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pou ena lamour si leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan lavi si nou pa kontan Bondie. Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Komie leker ki pe soufer dan marenwar, zame napa gagn letan pou pans lavenir. Depi to zenn ziska to vie, lavi pena sans. Tro boukou letan to finn perdi dan marenwar. To zanfan ki ape viv dan lignorans, dime kan zot pou grandi, ki lexanp pou gagne? Sa papa, si tomem to lavi napa bon, mazine avan to fer perd tou seki bon. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pou ena lamour dan fami si tomem to pa bon. Pa pou ena lazwa dan leker si toulezour to rantre bien sou. Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Mo finn pran enn rezolision pou sanz mo lavi. Dan sa move sime ki mo pe viv, seki gran kan ti koze, pa ti ekoute. Azordi ki mo pe santi mo malere, mo leker pe fer mal, mo pe soufer. Ferme dan marenwar, pa trouv lalimier. Mo pou fer leneseser pou mo zanfan. Dime napa soufer, pa mo ere. Olile, olela, e, olile, la, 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 la. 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 Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan lavi si nou refiz kontan Bondie. Komie leker ki pe soufer dan marenwar, zame napa gagn letan pou trouv lalimier. Depi to zenn ziska to vie, lavi pena sans. Tro boukou letan to finn perdi dan marenwar. To zanfan ki ape viv dan lignorans, dime kan zot pou grandi, ki lexanp pou gagne? Twa papa, si tomem to lavi napa bon, pou ena larmoni dan to lavi si to pa kontan Bondie. Pa pou ena lamour dan fami si to mem to pa bon. Pa pou ena lazwa dan leker si toulezour to rantre bien sou. Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh. Pa pou ena lamour si nou leker refiz lapriyer. Pa pou ena larmoni dan nou lavi si nou pa kontan Bondie. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Et voilà, bien sûr, Gérard Bakorilal avec Résolution à travers les ondes de www.mauradio.com, hein, mes chers amis. Mo fer zot kone ki lalinn telefonn finn deza ouver il y a 13 minutes de cela. Ah, donc, maintenant, si zot anvi ekoute enn sante ki zot anvi tande, enn ou de, se a zot de telefone e fer kone ki zot anvi sante, lerla mo kapav rod li pou zot, mo zwe li pou zot. Si mo pa reysi trouv li, mo dir zot, sorry, pa pe kapav zwe li, pa'nn trouv li. Alor, donk, li ena al kasiet, kouma yer, mo ti fer enn emision, mo bizin al rod enn sante, de sante sirtou, e chez toi, c'était pour Krishna. Alor, donk, mo al rod li, lorizinal, mo pa pe trouv ditou, pa kone kifer, mo pa pe trouv li, me mo arive trouv, ba, ki li finn repran. Alor, donk, mo al zwe toulede sa ki finn repran, me apre, enn ti moman apre, mo dir koumsa, inposib, mo bizin ena sa de sante la, e lorizinalman, vreman, ler mo al tape, mo al trouv li, mo dir, waw, zot pe kasiet. Alor, dan bann sante osi, zot ekout kasiet. Bon, donk, vwala. Mo espere ki kan zot pou telefone, pena okenn sante ki zot ekout kasiet, e nou kapav trouv zot deswit pou zwe pou zot. E vwala, zot pe ekout Koz Zot ki la avek zot tou le samdi, à partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Et malheureusement, ce soir, nou ti gagn enn tipe de problem avek le Facebook e nou finn koupe, refer, koupe, refer, koupe, refer, e vwala. Nou la, nou prezan, e sa ki nou bizin fer, nou pez se bouton, nou zwe la prosenn sanson ziska mo gagn mo premie lapel de se swar. Pa pou gagn koudpios premie la. Mo espere ki mo pou gagn lapel. O koumansman, mo pou gagn lapel. Mo pa pou gagn koudpios pou la premie apel telefonik ki mo pou gagne se swar. On y va tout de suite. Tann sa, tann sa. Repons mwa pe ale. Tande. Pa mo dezir, me se enn devwar ki mo fer. Ayo. Ler ti a pe ale, to ti vinn kit mwa laba dan depo. Ler mo mont abor, to larm a pe koule. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Ahan, ahan, bouze. Eliana, mo finn gagn repons mwa pe ale. Se pa mo dezir, me se enn devwar ki mo fer. Ler ti a pe ale, to ti vinn kit mwa laba dan depo. Ler mo mont abor, to larm a pe koule. Ekoute, a pe vini, pa li anpes zot pou nou ale. Letan mo lor pon, mo gete li anba, li a pe plore. Ay, ay, ay. Mo priye, mo dir li dan lavi touletan bizin pran boukou pasians. Si mo pa mor, kitfwa enn zour mo va retourne. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale, mo frer. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Kapitenn, konbien tan nou pran pou nou zwenn nouvo later? Li dir mwa, piti, dan lavi to kone bizin pran pasians. Mo pran pasians, me wi, bato la ankor pe drive lor dilo. Soley pe donn so koule, bato la ankor pe ale. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige nou ale. Navige, navige, navige pou nou ale. Navige nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Mau Radio sur mauradio.com, mauradio.com. Mo dir kapitenn, Konbien tan nou pran pou nou zwenn nouvo later? E bien mwa ki dir dan lavi to kone bizin pran kouraz. Fo nou pran kouraz, me wi, bato la ankor pe drive lor dilo. Mare nwar vini, ti bato la ankor pe ale. Navige, navige, navige pou nou ale. Kot sa? Navige, nou ale pou nou al zwenn nouvo lamer. Navige, nou ale pou nou, navige. Navige, navige pou nou ale. Navige, nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige, nou ale, navige, navige, navige pou nou ale. Navige, nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Navige, nou ale, mo frer, navige, navige, navige pou nou ale. Navige, nou ale pou nou al zwenn nouvo later. Mau Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. Big up pou tou bann seki kif sa zoli fi ki apel Marizanne. Sesi dedikase a zot. Marizanne, mo apresie twa, mo bebe, sirtou an bong. Mo santi mwa vinn for avek to vibe koumadir King Kong. La mo kapav inprovize, inspire koumadir Louis Armstrong. Ah wi, to pou met mwa highway, yes, girl, avek mo saxophone. Lespri negatif pou bann koumadir enn boul ping-pong. Pou tonbe kouma enn zido, kann avoy twa. Enn ipon, mo pou kontign love twa. Mem si bann la remet mwa dan prizon, zame mo pou aret fight pou twa. Lor mikrofonn, donn mwa tof tof, ranpli mo taf, mo dir pare, pou ena boul baf. Lor mikrofonn, mo asire, mo dir, napa pou ena gaf, mo pou fer danse, vibre tou sa bann zoli graf. Tanpi mo lady Marizanne, oh mwa, yes, dan la plas, yo. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo tonbe, tonbe, tonbe. Babilonn pe sey anpese. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo tonbe, tonbe, tonbe. Yes, mo finn pare, donn mwa, donn mwa, ye pa bles mo, roul mo repoz mo servo. Ki tou stres, vwayaz lespri, desann boukou pli lao. La inn ler pou mo pran enn mas, la inn ler pou mo trouv enn plas. Pli pre ar diab, met mwa dan plas, pozitivite o nivo. Bann kaser papa invite, la pena plas pou ipo. La se partaz, lamour, respe e konsomasion gato. Reggae pe sone dan baf, nou pe pran ni sa an bas. Se orizinal, to kone. Dan mo sa koz enn ler, to kapav retrouv twa an tol. Me pa bliye ki ler pli bon, pli bon ki lalkol. Pa tann lamer fer tourne, sky ariv par isi. Yes, Ricky pa fer ler, enn ye pa kol ankor enn. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo tonbe, tonbe, tonbe. Babilonn pe sey anpese. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo tonbe, tonbe, tonbe. Plis dife pou Kaya, plis dife pou Kaya. Zot kone, Kenzo, Ricky Ras, Lakayo. Kole sere, vini nou koule leve. Marizanne, mo kif twa, yes, gal to, me mo bebe avek to. Bote otantik, kouler natirel, mesie. To pa met dan sa, mem dan alizan, to sa ye tou regar. Tou kominote, to pena prefere. Met to papie ouswa enn kilim sou le kokotie. Sa mi mo pli apresie. Dan tou linstriman, to ena to lefe. To stil prefere, se reggae. Bann mizisien ki to'nn inspire, Kaya, Pito, to set Bob Marley. Dan bann sound system, tou bann rude boy inn fini arme. Pou klase, nou lady dan nou lame, nou kole, nou sere, nou met lafaya ankor enn fwa ziska matin. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo tonbe, tonbe, tonbe. Babilonn pe sey anpese. Pa pe kapav anpes mo bril mo kane. Mo pe alime ziska mo, mo pe alime ziska mo, mo pe mete dife. Signing off. Rastaman vibration. Et voilà, bien sûr, zot pe ekout. Aha, zot pe ekout kot zot atraver lezond de moradio.com. Mo la, zot la, nou tou la. E lamizik osi, li la, e zot isi, zot la, mo espere, parski telefonn la pa ankor sone ziska ler, donk mo espere ki ziska taler, li pou telefone, li pou sone. Donk voilà, mo atann zot, si zot anvi ekout enn sega ou de, de zot swa, se a zot de le fer atraver le telefonn, zot bizin telefonn le WhatsApp, ki le +44 78 81 76 42 34. Wi, se le +44 78 81 76 42 34. Alala, li nou ale, ki zot dir? Zafer la serye, pa serye? On y va. Kase ladan, on y va. Bouze li, mama, donn li petar. Ah, ah. Moris e amize, sistem antikite, sa fer nou tou mazine, avan dan lepase, kouma sa ti deroule, kan bizin defoule. Tou seki ti lakoste, nou met tchoula, nou bat lame, nou kriye, alim dife. Aha. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Aha. Pa per laflam, pa bril lapo mor, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre, alim dife. Tou seki ti la ti kriye, alim dife. Aha. Pa per laflam, pa bril lapo mor. Anou ale. E vwala, nou gagn enn premie lapel, nou al pran li toutswit. Alo, donk, salut, bonsoir. Alo, Zak, bonswar. Bonswar ou mem, ki manier? Korek, mo pe get program la, mo pe gete, mo depi ler, personn pa sot, petet mo fer koumansman la. Eh wi, fer batem, fer batem, fer batem, mo mem parenn zordi. Wi, la, li donn fer batem zordi, li donn fer batem. Wi. Wi, koze. La, tou korek. La, mo dimann twa, touzour kouma dabitid, mo dimann twa de gran sega. Wi, bien sir. De gran gran. Wi, la, nou koumans par Karino. Zordi, mo dimann Alime dife, mo dada o. Alime dife, alime dife, mo dada o. Mo dada o. Wi. Ale, kontigne, kontigne, kontigne. Wi, apre deziem la, li Michel Legris, Balma, Balma. Dalma, Dalma, Michel Legris, napa laraz, nou fer sa pou ou, pena problem. Wi, nou dir kontantman sa. Pa laraz sa, kontantman. Kontantman, wi, exakteman, exakteman. Alor, donk, vwala. Kontantman, nou zour zwaye, nou zour la inn arive, me la, se nou pas nou letan, se nou ekoute, se, nou konpran la, mersi, tousala, se gras a twa. Non, me ti ena zour la, yer osi ti ena zour la, mardi osi ti ena zour la, pa zis samdi ki ena zour la. Wi, me mardi la, nou pa sone, nou koze. Non, wi, ah, ok. Non, non, to pe atann sa zour telefone la, twa. Wi, la, atann zour telefone la, mo defoul mwa enn tigit, la nou koze, to konpran la. Me serye, serye, samem ki bizin, samem ki bizin. Wi, pena problem. Ale, right, abe, a pli tar, alor. A pli tar, a pli tar, bien sir, pourkwa pa, pourkwa pa. Nou fer ou Dalma, Dalma, apre nou alim ou dife la, pa per ou. Ah, li pena problem. Ale, mersi, Zak. Ale, bye bye. A pli tar. Bye bye. Alim dife. Tou seki ti la ti kriye. Alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre. Alim dife. Tou seki ti la ti kriye. Alim dife. Aha. Pa per laflam, pa bril lapo mor. Alim dife. Ale. Tou seki ti la ti kriye. Alim dife. Lapo la pena drwa gagn fre. Alim dife. Tou seki ti la ti kriye. Alim dife. Pa per laflam, pa bril lapo mor. Arete nou mazine, ler la kouma ti ete, selman derasine, finn osi maltrete, finn amene ansene, masakre. E vwala, biensir, alim dife, kouma nou dir, alim dife. E vwala, e sa Nintan, sa sante la, dir mwa, mo krwar mo bizin alim dife la. Parski li demann mwa lasanson de Carino, biensir, Carino Brique avek Alime dife, nou ale toutswit. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate sa ravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Ale, pou enn rezon ou lot, li pa pe sonn bien dan mo zorey, mo pa kone ki fer. Donk, sa ki mo bizin fer, mo sey sanze, mo gete si sa la zwe mie. Je ne sais pas, hein, mwa, parski li pa pe sonn bien dan mo zorey, sa alime dife la. Li pa pe alim mo dife ditou. Pe soufle enn bouk nek zafer la, pa pe marse ditou. Nou ale. On va une fois, c'est ça, cette fois-ci, c'est mieux. Peut-être c'est mono, hein. Bon, c'est pas grave, on continue comme ça. Ale, nou get sa la, parski mo kontan son. E vwala, mo panse sa la se mie parski mo tann li zoli dan mo zorey. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Me le problem, se pa lorizinal. Ki mo bizin fer la? Mo pa kone ki mo pou fer. Alor, donk, nou pran enn tipe pasians, nou akout enn bon version, parski mo pa les fer bann zafer ki pa tro sonn tro bien. Sa se mo lalwa, sa. Sa se mo lalwa. Donk, vwala, nou al rod, parski li pe sonn enn sel kote dan mo zorey, mo pa kone ki fer, me kanmem, sa, mo pa, nespa zot, zot pe tann li bien, me pou mwa, mo pa pe tann li bien ditou, mo pa pe satisfe ar li, zot kone, kouma mo dir, mo pa satisfe, mo napa satisfe. Alor, donk, vwala, donn telefone, nou pran so lapenn pou li telefone, nou pa kapav donn li enn zafer ki pa zwe bien. Pa bon, Mister J, pe fer erer la. Koumsa, pa bon, pa bon, pa bon. Alor, donk, nou sey sa la, nou gete ki arive. Ale, nou ale la. Si li bon, li bon, si li pa bon, nou kontign ladan mem, nou ale, hein. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Thinking of studying music in 2026? Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate sa ravana, mo dir, mwa montre li ki mwa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa, zot finn rakont mwa seki finn pase. Se pou sa rezon ki mwa pe dir twa. Sa mo zanset ki finn vinn isi, zot finn rakont mwa kouma pou fer sa. Se pou sa rezon azordi mwa pe dir twa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate sa kabann la, mo dir, mwa montre li ki mwa. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule, konbien esklav finn siside dan lepase. Si montagn lemond ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule dan lepase. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Bate sa kabann la, mo dir, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada, oh. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Otile la, eh, otile la, eh, oh la, eh. Otile la, eh, oh la, eh, oh la, eh, lo, lo. Otile la, eh, otile la, eh, oh la, eh. Otile la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la, la. Otile la, eh, otile la, eh, oh la, eh. Otile la, eh, oh la, eh, oh la, eh, lo, lo. Otile la, eh, otile la, eh, oh la, eh. Otile la, eh, oh la, eh, oh la, eh, la, la. Otile la, eh, otile la, eh, oh la, eh. Otile la, eh, oh la, eh, oh la, eh, lo, lo. E vwala, biensir, mwa, mo bizin dir zot, fransman, mwa, mo pa finn satisfe de, kouma dir, du son, me kanmem sa, nou zwe li. E donk, vwala, mo bizin, apre lemision, petet, kouma gagn ti lokazion, mo al asize, mo pou al ekout sa bann la, alime dife la. Ki fer bann son la, li pa pe alim dife la ditou. Me pa fer nanye, mo krwar mo bizin pran li lor album Sega Dans volume 2 de Monsieur Roussel. Monsieur Roussel sur Tambour Music. Ale, nou ale dalman, dalman, mo swete sa pou zwe bien. Sa ti fam la di mwa, gete konpagni vini, li pran piti kouyer, li gete konpagni, atilike, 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 atilike. Malake la vinn sa labe, dan mouyako, atilike, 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 atilike. Mo mama, mo finn fin. Mo mama, mo finn fin. Sa ti dimande a pina konfi. Mo mama, mo finn fin. Piti ki to le manze. Mo mama, mo finn fin. Sa ti dimande a pina konfi. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, c'était la première appel de ce soir ki nou vinn de Eshan. Li finn demande Alime Dife e Michel Legris avek Dalma, Dalma. E donk, si zot res dan Burton, e zot lafami Carver, zot lafami Valère e zot lafami Hartley, alor donk, Hartley, alor donk, e voilà, c'est un coucou, un salut de la part de Clive. Je crois c'est Clive Valère, hein. Alor donk, fami Carver, Valère e Hartley, donk, de Burton, un salut de la part de Monsieur Clive. Et voilà, nou pou kontigne cette émission avec cette medley revival. Et oui, bien sûr, zot pe ekout Kot Zot atraver lezond de mauradio.com, lalinn telefonn finn ouver, zot kapav telefone kouma Eshan finn fer e demann zot de ti sega zot anvi ekoute. Kan li pou finn abitie, abitie zigile, zigile pou nou lamizik aman, lor bann rit andiable. Mwa dire lerenn e pli ena kontrol. Tande. Dire kouma tou pwisan sa vinn nou later. Kan de lizie finn rouz, kouma bouson divin, signale pou kone papa, al anba, anba. Bann talon mo ser pe bwi trou dan later. Vwazin lot kote ki pe tou ti zekler. E bayo, bayo, bayo. E bayo. Mo soso me napa gagne yo. E bayo. Ziska ki ler sa pou ale yo. Dan so rita pas, beta telman ta sega. Sa fe plonz mwa leker ayo, depi tro boner. E bayo. Mo soso me napa gagne yo. E bayo. Ziska ki ler sa pou ale yo. Dan so rita pas, beta telman ta sega. Sa fe plonz mwa leker ayo, depi tro boner. E bayo. Mo may kase dan mo lame, mo ti pe rod twa sa matin la. Mo ti pe rod twa sa matin la, mo napa trouv twa mo bel kor. Kot to'nn ale mo zoli kor, kot to'nn ale mo bel kor. Kot to'nn ale mo zoli kor, me sa matin la pa trouv twa. Mo sanvola ti pe pase, mo ti louk enn kou dan so panie. Mo ti louk enn kou dan so panie, mo napa trouv twa mo bel kor. A pe rod mo kor ki koutini, toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. A pe rod mo kor ki koutini, a pe rod mo kor ki koutini. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. Rod mo kor ki koutini, a pe rod mo kor ki koutini. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. A pe rod mo kor ki koutini, a pe rod mo kor ki koutini. Toule gramatin mo ti kriye li. Mo ti mo leve, mo napa trouv li. A pe rod mo kor ki koutini. Zanmi, to ti bien kontan ler mo frekante. Azordi me finn arive, me nou finn marye. To pa kontan mwa pou nou fer lamour twa, me to kontan mwa par mo dibien. Aster mo nepli travay mwa, mo finn tom dan lamizer. Pou dir mwa manz lamizer, me bwar lasagrin. Napa koz twa, mo pou al dan prizon ankor. Parski pou twa, les mwa retourn twa lakaz to mama, tou la sa. Li fer to dir mwa sou la, zanmi, to kone mo bien kontan bwar. Labwason, li enn medikaman dan E vwala, nou fer enn sali, bienveni a Marie-Michel. A very good evening to you, Marie-Michel. E nou dir enn bonswar e bienveni a Frances Drave. Salut à toi, Frances. And we go all the way down to Manchester. Oh, yes, and say hello and hi and welcome to Mister Roberto Doucilanga. Salut à toi, Roberto, bienvenue. Bel, bel, ma tou, ma tou later. Bel, bel, ma tou mo gonfle. Bel, bel, ma tou ma lalila. Bel, bel, ma tou ma li. Bel, bel, ma tou, ma tou later. Bel, bel, ma tou mo gonfle. Bel, bel, ma tou ma lalila. Bel, bel, ma tou. Bel, bel, ma tou. Bel, bel, ma tou. Bel, bel, ma tou. Azordi nou amize, nou tou leker kontan. Defoul to lekor, nou bliye traka. Azordi nou amize, nou tou leker zwaye. Defoul to lekor, pou dime napa regrete. Azordi nou amize, nou tou leker kontan. Defoul to lekor, pou nou bliye traka. Azordi nou amize, nou tou leker zwaye. Defoul to lekor, pou dime napa regrete. Bien lontan mo ti anvi sante, sa touletan ti dan mo lide. Pou mo sant enn zoli sega, fer dimoun bouse lor mo lavwa. Malgre boukou letan finn pase, mo pa dekouraze. Mo pou kontigne avoye, tan ki pou dimande. Bien lontan mo ti anvi sante, sa touletan ti dan mo lide. Pou mo sant enn zoli sega, fer dimoun bouse lor mo lavwa. Malgre boukou letan finn pase, mo pa dekouraze. Mo pou kontigne avoye, tan ki pou dimande. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Malgre tou seki to tande, sa pa kapav fer twa arete. Twa ki kone dan lepase ki kantite to'nn galere. Lor la seki nou remarke, tro boukou orgeye ki azir kouma egois, pa kontan twa arive. Malgre tou seki to tande, sa pa kapav fer twa arete. Twa ki kone dan lepase ki kantite to'nn galere. Lor la seki nou remarke, tro boukou orgeye ki azir kouma egois, pa kontan twa arive. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Sote pile lor mo sega, a sak fwa ki zot tann sa, montre mwa ki zot kontan sa, e zot amize lor la. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com. Ah, sote pile lor mo sega. Ah wi, mwa pou zwe, mwa, zot kapav sote pile kouma zot anvi. Me la, nou pral fer enn ti loner a Lil Moris. Nou pran de ti sega, nou bat ansam, ki zot dir. Nou koumans touzour avek Kat Kouler. Nou ale Langaz Ravann. Wi, zafer la serye, zafer la serye. Voilà, bon, bon, bon. Zot kone, se le www.mauradio.com. Eski zot inn pare pou enn ti God Save? Non. Madeleine. Moris, mo zoli ti zil, mo paradi. Zame mo pou bliye twa. Mwa kot mo'nn grandi tout mo lavi. Zame mo pou bliye twa. Mwa mo kontan, mwa enn Morisien. Morisien. Partou kot mo pou ale, mo pou sarye twa. Mwa mo bien fier, mwa enn Morisien. Morisien. Avek so kat kouler. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Ah, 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 ah. Moris, mo zoli ti zil, nou paradi. Zame nou pa pou bliye. Nou kot nou grandi tout nou lavi. Zame nou pa pou bliye. Pou ena lamour, linite, boner, prosperite, lape lor later. Pou ena lamour, linite, boner, prosperite, lape lor later. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris, ale Moris. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, dan nou leker, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver, mo pe dir twa, be wi, rouz, ble, zonn, ver. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les to bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. Moris, nou enn nasion, nou bizin fer atansion. Fodre pa nou fer divizion, pou nou zanfan pa dan perdision. Moris, nou enn nasion, nou bizin fer atansion. Fodre pa nou fer divizion, pou nou zanfan pa dan perdision. Mama Moris inn donn nesans boukou zoli kiltir. Nou bizin konn prezerv li, pou nou viv an nasion arkansiel. Sakenn ena so kiltir, sakenn so relizion. Sakenn ena so krwayans. E vwala, biensir, nou ena enn apel telefonik, nou al pran li toutswit, nou blok sa sante la. Alo, sali, bonswar. Bonsoir, Mister G, comment ça va ? Ça va très bien. E ou, ki manier ou? Tout correct. Se bien. Si tou korek, samem ki bizin. Ouais. Je suis le fils de Tonton Créole. Ah non, Papa Créole, tu vois. Ah bon, c'est le fils de Papa Créole. Exact. Ah ben, ça c'est bien, ça c'est bien d'entendre le fils au lieu de papa. C'est bien. Oui, ça change un peu d'habitude, ça. Eh, mo la mem la. Non, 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 dir li, non, dir li, li pa la, il n'est plus là. Ouais, il est pas là, plus là, oui, plus là, plus là. C'est le fils qui a pris la place, là. Ouais, c'est moi. Voilà, exactement. C'est possible de jouer deux ségas, s'il vous plaît ? Avec beaucoup de plaisir. Vu que je l'ai dans mon répertoire, dire que j'ai la chanson dans mon archive, c'est bon. Allez, vas-y, je t'écoute. D'accord. Alors, Dans mo séga de Kalicheran. Ouais. Et Bal Souki Souki de Roland Fatim. Allez, Bal Souki Souki, tu veux l'original de Roland Fatim. Pas de problème, on fera ça pour toi. On fera ça pour toi. Parfait, merci beaucoup. Avec plaisir d'avoir téléphoné. Merci et continuez d'écouter. Et voilà. Allez, bonne soirée. Et bonne soirée. Peut-être à tout à l'heure, on ne sait jamais. Peut-être, peut-être. Non, cède la place à papa, sinon il va être jaloux là. Ah oui, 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 oui. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez, merci. Et voilà, bien sûr, je sais pas c'était qui, je sais pas, mais moi quand même, c'était qui, bah, je veux dire, c'était Mathieu, je ne sais pas, c'était Mathéo. Je crois que c'est le fils, Mathieu, Mathéo ou Elliot, je ne sais pas, mais quand même ça, on va continuer cette chanson et puis on va chercher Dans mo séga de Sylvain Kalicharan et Bal Souki Souki, l'original de monsieur Roland Fatim. Sakenn so relizion, sakenn ena so krwayans, nou tou res enn zanfan Moris. Moris, mama kat kouler, pa les tou bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les tou bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. Assalamu alaikum. Na ding dong da na ka da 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 ding da na ka da ding da ding da na ka da ding da ding da na ka ding da ding. Maaleykoum salam. Sakenn donn so lide, sakenn donn so koudme. Nou tou nou dan mem bato, me dan lamer divan nou avanse. Sakenn donn so lide, sakenn donn so koudme. Nou tou nou dan mem bato, me dan lamer divan nou avanse. Nou ena nou bann legliz, nou ena nou bann moske, nou ena nou bann shivala, nou ena osi nou zoli pagod. Mama Moris, wi, li bien fier kan li trouv nou pe viv an frer. Samem ki fer nou lafors pou nou kapav al pli lao. Priya ek Fatima, Bruno avek Achoy, Rouben oubien Verlaine, nou tou nou enn zanfan Moris. Moris, mama kat kouler, pa les tou bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou nou kapav viv an frer. Moris, mama kat kouler, pa les tou bann zanfan soufer. Protez nou pou nou pa lager, pou kontigne viv an frer ek ser. E vwala, biensir, li finn telefone, me nou bizin de sante, le fils à Benoît, Papa Créole. Alor donk, Dans nou séga, Sylvain Kalicharan e Bal Souki Souki. E vwala, nou al li toutswit avek Sylvain Kalicharan. Pile, séga, balanse la. Ki kote la, maya, mete li sa. rafia la pou bese. Me taler ou atande, letan latet finn sofe, latab sa enn kote, fer plas avan nou pou koze. Premie not ki rezone, wayo, nou tou nou kriye. Personn napa donn letan pou koumans sikile. Me taler ou atande, letan latet finn sofe, latab sa enn kote, fer plas avan nou pou koze. Premie not ki rezone, wayo, nou tou nou kriye. Personn napa donn letan pou koumans sikile. Salam, mama. Wayo, dife la leve, avan la koze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, li donn sa disa, fer nou defoule. Wayo, dife la leve, avan la koze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, li donn sa disa, fer nou defoule. Sega, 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 sega. Awe, awe, awe. Chokoli, chokoli, chokoli. Lazwa dan leker, sa zour la res enn souvenir. Sega ki ti rezonn dan ler, finn resof nou leker. Li amenn leboner, lape, lazwa dan nou leker. Sak fwa ki nou zwenn ansam, nou pou sant sa refren la. Vole mama, wayo, dife la leve, avan la koze, saler la monte, nou tou nou kriye. Wayo, lekol la roule, sa lanbians sega, li donn sa disa, fer nou defoule. Wayo, dife la leve. Et voilà, bien sûr, dife la leve. Ah oui, bien sûr, c'était pour, comment ça s'appelle ? Je sais pas, c'était Matthew Elliott ou c'était, comment ça s'appelle ? Matteo, je ne sais pas. Mais quand même, c'est le fils à monsieur Papa Créole. Bal Souki Souki, nou ale l'originalement vôtre ce soir avec la voix de Roland Fatim, the one and only. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées et téléphonées. Ah oui, et demandées par Mathéo. Donc voilà, bonn koneksion, non? Donc, dans nou sega de Sylvain Kalicharan, Bal Souki Souki de Roland Fatim, et en même temps, mo fer enn koukou et bienvenue à Tilamok Bred Moroum. Salut à toi, Tilamok, à monsieur Michel. Apre osi, nou fer enn koukou et bienvenue à Gita Bagwan. Salut à toi, Gita. Bienvenue à travers les ondes, me la, nou bizin fer sa, sinon nou pou al gagn ti problem. Fode pa nou gagn problem, ki zot dir. Alor donk, nou fer sa. Apre, pou lerla, nou pa gagn problem. Me kan zot tann sa, kan zot trouv sa aparet, zot pa telefone, an. Zot pa telefone, zot tann sa fini, lerla zot telefone. Kan mo dir zot sa, mo pou fer li, zot pou zwe li, mo pou zwe li, zot pou trouve, zot kone kisasa sa la, sa. Alor sa, ena la, sa. Pa telefone la, an. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, we return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mo Radio à travers le Messenger de Mo Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantyproperties.com, and that is Wanty Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Voilà, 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 voilà. Je suis de retour. Et voilà, bien sûr, sur le www, la ligne téléphone finn ouver. Si zot anvi ekout enn sega ou de, c'est à zot de le faire, kouma sa apel, Matteo finn fer, e osi avan Matteo, c'était Eshan. Donc, n'hésitez pas, si ena ankor de sante dan zot latet, que ce soit Eshan, que ce soit Matteo, que ce soit zot osi, donc, de faire l'appel à travers le numéro que zot pe trouve pe defile anba. C'est un WhatsApp. Allez, le WhatsApp, +44 78 81 76 42 34. Zot konn li tre bien ziska ler. E voilà, zot konn li tre bien, zot pa bizin, on va dire, al rod li, mo sir li la, li deza lor zot telefonn, sa nimero la, le +44 78 81 76 42 34. E sa nimero la, c'est un WhatsApp, c'est gratuit, rien à payer et c'est à vous. To pran zenn fam, mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Fam lazenes, to pe pankat, to piti ser to kwin. E voilà, bien sûr. Nou ena enn dimoun lor telefonn, nou blok sa, nou al pran sa lapel la. Alo, sali, bonswar. Alo, bonswar. Ki manier, Mister G? Manier, bizin dir, Mister G, korek, serye. E twa, ki manier twa? Mwa osi, parey kouma ou. Ah ben, sa, se bien. Korek. Non, me selman, mwa, twa, to pa met linet, mwa, mo met linet, mwa. To pa kapav parey kouma mwa. E oula. Ou koumanse la? Me mwa, be, mo koumanse, ki to le mo fini? Depi boner, non? Pardon? Depi boner, mo'nn koumanse, ki to le mo fini aster la, hein? Me depi lontan, mo'nn koumanse. Gete ou mem. Non, pa gete, mwa, mo pe fer li, mwa. Twa, se twa ki bizin gete. Non, pa pe gete, mo pe ekoute. Non, to pe gete, ekoute an mem tan la, twa. Non, ay pe gete. Non, ay pe ekoute. Ok, serye alor. Enn ant de to pe fer li. Alor donk, alor. Wi. Ki bon, ki de bon ti sega to pe demande la? Mo le enn ti sega, ou kone boner mo ti pe ekout sa. Right? Me ou kone ki se, mo pa konn nom dimoun la. Ok. Mo krwar li apel Coralie Kadine avek featuring Nasty Black. Wi, koze, wi. Wi, fet, so tit fet, Indepandans? Mo pa konn, mo kone li bien. Sa mem. Sa mem ki ti la, ki pe kriye. Alo? Wi. To an retar kisa? Mo pa kone, to pe ekout mwa laradio, to pe ekout mwa lor telefonn? Non, non, mo ti pe rod dis la. Fet liberasion. Fet liberasion, vwala. Pou lindepandans, ti fer sa. Mo pa kone, mwa. Non, mo pe dir twa, vwala. Non. Ok, apre? Avek deziem, Boyzini, 4 er dimatin. 4 er dimatin, misie Koutou pins madam Koutou, non? Non, non, li pa sa la. Non, mo kone ki to pe dir, t'en fais pas. Pena problem. Apar sa, pas bon lasemenn? Lasemenn, bizin dir Die mersi, vwala, nou fer mardi, nou fer vandredi swar, e la nou pe fer samdi, savedir lasemenn inn bien pase. Wi, korek alor. Serye. Bon, mo les ou kontigne, taler kitfwa nou zwenn. Me biensir, nou zwenn taler, kitfwa. Pena kitfwa la, misie. Ok. Ale, mersi bien. Ale, avek plezir. Ale, bye bye. Ale, bye. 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 Et voilà, bien sûr, c'était Monsieur Tilamok ki inn telefone. E la, nou kontign sa sante la. Dan kot so fet liberasion e 4 er dimatin de Misie Boyzini. To pran zenn fam, mo papa, zame mwa ti mazine to pous mwa. Fam lazenes, to pe pankat, to piti ser to kwin. E to pa onte, mo papa, mwa ti papa piti pe marse. Mo ti pe dormi, to lizie napa ti ferme tout lanwit. Twa enn granper Vizael, ki fam ki to al rode? Fam lazenes, wi, wi, fam lazenes. Fam lazenes, mo papa, to mefie to garson. To zalou to fam, wi, to zalou to fam. Wi, to zalou Avi de fer enn salut et bienvenue à Ruben Ivan Andy. Salut à toi, Ruben. Et aussi un salut et bienvenue à Marie-Ange Boda. Et voilà, bien sûr, to zalou to fam, to mefie to garson. Alor, donk, voilà, li'nn telefone, li finn demande, li apel Misie Michel, nou kone par le nom de Tilamok, Bred Mouroum, li'nn demann Caroline Kadine avek Nasty Black, la chanson de Fête Libération. Voilà, c'est parti, c'est à toi. Bien, sur le www.mauradio.com. Fet liberasion, kiltir melanze, enn ras metise, kiltir melanze. Fet liberasion, kiltir melanze, enn ras metise. Voilà, voilà. Ah, mo bizin blok sa, nou rezwe li. Nou rezwe li, ne vous en faites pas. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, Mister J. Bonsoir, Aurélie. Non. Non, c'est pas Aurélie. C'est son garçon. Le petit. Pardon ? C'est son garçon. Oh, son garçon, son petit, le petit là. Ok. Ouais, le Benjamin, donc, hein, le Benjamin de la famille. Exactement. Et tu t'appelles comment ? Et tu t'appelles comment ? Elliot. Elliot, voilà, c'est ça. Alors, Elliot, qu'est-ce que tu veux me demander ce soir ? Excuse-moi, tu as la voix de ta maman. Excuse-moi. Mais je sais, tu as quel âge ? 12 ans. Ah, mais c'est pour ça, c'est pour ça. Alors, donc, vas-y, Elliot, qu'est-ce que tu veux me demander ce soir ? Ce serait possible de passer deux ségas, s'il vous plaît ? Avec beaucoup de plaisir. Si j'en ai, si j'en ai. Allez, vas-y, je t'écoute. D'abord, Pixorit de Winblows. Oui. Et Mo Capitaine de Michel Legris. Avec plaisir, pas de problème. Mo Capitaine de Michel Legris. C'est pour Elliot ce soir. Elliot, sérieux, super, hein ? Merci, bonne soirée. Avec beaucoup de plaisir, Elliot. Voilà, merci d'avoir appelé. Allez, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Allez, bye bye. Et voilà, bien sûr, c'est Elliot. Donc, voilà, nou rekomans sa sante la pou Misie Michel Tilamok. Et voilà. Alors, donc, nou ale avek Kaoli Kadine et Nasty Black, Fête Libération. Mo espere ki li pou zwe net sa. Mo espere ki personn pa pou deranze set fwa si, hein. C'est bon. Enn ras metise, kiltir melanze. Pixorit. Aha. Kiltir melanze, enn ras metise, kiltir melanze. Lepok lesklavaz, letan napa ti enn badinaz. Nou bizin rann omaz rwayom Et voilà, bien sûr, fête libération de Nasty Black et Caroline, Caroli plutôt, Caroli Cadine. Donc, c'est que ça vient faire plaisir à monsieur Tilamok. Et là, nous allons aller avec 4 heures du matin de monsieur Boyzini. Voilà, Tilamok, c'est à toi. 4 er dimatin, mo lor lili, la mo ti pe reve. Mo tann ravann bate pe rezone, mo leve pou mo al gete. An arivan kot laflam, enn ton kalif ti tya pe met lagam. Bann zom avek bann fam, zot tya pe dans wam pa pa pam. Telman lanbians ti tamam, ledan fer mal pe rod kataflam. Ti kolo pran bisiklet pou li al rode, li pa retourne. Me mwa mo pa ti kone si se enn rev ki mo finn fer. Letan mo somey kase, mo trouv mwa pe dormi tousel, mo pa le krwar. Sa fer dimal, mal, mal, ki sa sega la se enn rev. Letan mo dan bat li kase, mo inspire pou ki to danse. Sa fer dimal, mal, mal, to dir ki nou mank manier. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. Sa fer dimal, mal, mal, ki sa sega la se enn rev. Letan mo dan bat li kase, mo inspire pou ki to danse. Sa fer dimal, mal, mal, to dir ki nou mank manier. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. Souvan mo zwenn double kay, kay toupi e Big Frankie. Defwa mo zwenn Fred Alon, Mario, Zistin, Tony Jazza. Souvan la nou rakonte boukou sega ti finn ne Rozbwa. E boukou zanfan Rozbwa finn kontribie lamizik sega. An pasan mo rann enn omaz pou ton seri Benzino Lapiner. Pa bliye nou frer Yoyo ki azordi finn kit later. Si zame mo ti ena enn pouvwar pou mo kapav remont lepase, mo ti pou sanz mo rev pou mo fer vinn realite pou to gete. Sa fer dimal, mal, mal, ki sa sega la se enn rev. Letan mo dan bat li kase, mo inspire pou ki to danse. Sa fer dimal, mal, mal, to dir ki nou mank manier. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. Sa fer dimal, mal, mal, ki sa sega la se enn rev. Letan mo dan bat li kase, mo inspire pou ki to danse. Sa fer dimal, mal, mal, to dir ki nou mank manier. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. La kan to dan site, napa sis move to pou tann sega. La kan to dan site, napa sis move ki to pou tande. La kan to dan site, napa sis move to pou tann sega. Aha! Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Et voilà, bien sûr, et maintenant, nous retourne avec l'appel de Elliot, le petit Elliot. Salut à toi, Elliot. Et voilà, ti ve pik so rit e ti ve Mo Kapitenn. Alor, nou fer twa pik ou rit la avan. Apre, nou fer twa diroute dans Mo Kapitenn. Alors donc, Elliot, et voilà, c'est parti et c'est à toi. Radio, televizion, lagazet pe anonse enn match pou deroule, samba, fire brigade. Partou kot pe mande depi 9 er gramatin. Lage depi kot teat ziska lor lasose. Big Sonic. Et voilà, bien sûr, le petit Elliot de 12 ans, il a le courage de téléphoner, li finn demann so de ti sante. Ah, donc, Elliot, je te remercie d'avoir téléphoné. Et voilà, ta deuxième chanson, c'est Un Mo Capitaine. Nou ale exactement à l'original, c'était en 1972. Non, non, to papa pa ti ankor ne. Mais toi, voilà, to demann la chanson, nou ale tout de suite avec l'original de Un Mo Capitaine de Michel Legris, et ce, pour le petit Elliot. On y va. Bien malere, bien malere, bien malere pou twa, mo zenn fam. Bien malere pou twa, mo zenn fam, tou seki ena so mari lor bato. Mo trouv sign yo signale. Mo trouv sign yo signale. Mo trouv sign yo signale, pa bato talaba ki rantre. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, a peze fini dan dilo. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, a peze lasin dan dilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Ye, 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 mwa, mama, do, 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 kolon, vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Se zoli mo mama, to se enn pake fler lor so ton. Apana wabi, mo zoli sana. Apana wabi, mo zoli sana. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to swiy to lizie. Apana wabi, mo zoli sana. Apana wabi, mo zoli sana. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, a peze piti dan dilo. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Rafael, mama, Rafael, a peze lasin dan dilo. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Ye, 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 twa, mama, do, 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 kolon, vini. Mo langa, pa bizin plore, mo langa. Se zoli mo mama, to se enn pake fler lor so ton. Apana wabi, mo zoli sana. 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 Et voilà, bien sûr, Apana Wapi, Un Mo Zoli Sana. Mo zoli sana. Joué pour le petit Elliot ce soir à travers les ondes de mauradio.com. Alors, donc, et voilà, la ligne téléphone li la, est ouvert, zot kapav telefoner, donc pa ezite, zot kapav demann enn ou de sega ki zot anvi ekoute ce soir. Oui, c'est à vous de le faire, hein. Dan gramatin, mo koumans fer louvraz toulezour. Vwazin, vwazinn ki ti abit akote, zot pa ti la. Tabaz ki mo ti tande, pa anvi veye, mo ti oblize. Et voilà, bien sûr, nou blok sa, nou pran lapel téléphonique. Allô, rebonsoir, monsieur Tilamok, Brett Mouroum. Rebonsoir. Oui, bonsoir. Alors ? Ah, alor, bon, seki mo pou demann, se enn kout la. To pou demann mwa, ok. Ouais. Oui. Foufoun. Foufoun. Par Balik Tawa. Balik Tarou. Oui. Avek Koz Manti. De monsieur Wilson Phoenix. Wilson Phoenix. Ok. Ok, ki to pe koz manti ar mwa la, non? Hein? To pe koz manti la, non? Mo pa koz manti, mo kontan kouyonn dimoun. Ok, be se mem zafer sa. Ale, korek sa, pena problem. Ale, bye. Ale, bye, bye. E vwala, biensir, Ti Lamor ki'nn telefone pou la deziem fwa, li finn demann Foufoun de Balik Tarou e osi li finn demann Koz Manti de Misie Wilson Felix. Et voilà, bien sûr, c'était Cathy Godin avec Gobé à travers les ondes de mauradio.com. Alors, donc, li'nn telefone, donc, il s'appelle Michel Tilamok Kounsami. Alors, donc, voilà, nou al zwe enn ti Balik Tarou, Foufoun. On y va tout de suite, Kounsami, Michel Tilamok, Bred Mouroum, c'est pour toi. gratitid. Ek pima sek ki tir lipie. Ah, ki met, ki pena met. Ki madam ki napa fam, me ki dan lontan pena desandan, wi. Pasians, depi dimans, sa mo krwar tou dimoun kone, kan nou galoupe, nou bizin kogne. Ah, foufoun, mo zoli fam, anou ale. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, ki dou ki napa siro. Ki siro me ki napa dou, ki fer mo lolo pase a zero man, wi. La karot toulede parey, kan zot lor latab pena diferans. Ah, ki dou ki napa siro. Ki siro me ki napa dou, ki fer mo lolo pase a zero man, wi. La karot toulede parey, kan zot lor latab pena diferans. Zame mo pa ti a krwar se lapo lous ki fer jaket. Letan mo mama ti dir, ek pima sek ki tir lipie. Ah, ki met, ki pena met. Ki madam ki napa fam, me ki dan lontan pena desandan, wi. Pasians geri dimal, sa mo krwar tou dimoun kone, kan nou galoupe, nou bizin kogne. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, ki dou ki napa siro. Ki siro me ki napa dou, ki fer mo lolo pase a zero man. La karot toulede parey, kan zot lor latab pena diferans. Ah, ki dou ki napa siro. Ki siro me ki napa dou, ki fer mo lolo pase a zero man. La karot toulede parey, kan zot lor latab pena diferans. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na pena rankor, wi. Pou lezot, to bien sale, a pou mo tousel, to siro tamam. Ah, foufoun, mo zoli fam. Tomem ki mo ladou, pli siro ki twa, na Et voilà, bien sûr, Foufoun Balik Tarou. C'est la première chanson que monsieur Tilamok finn demande. E la, nou pou kontigne avek Li anvi koz manti, me voilà. Li koz manti de Wilson Félix, on y va tout de suite. Aya, Natacha ki telefone. Allô, salut. Non, li'nn koupe. Bon, c'est pas grave, c'est pas grave. Nou repran li si li ve telefone. Atann, les mo esey de telefone li, miss voice call, pa fer nanye. Alors, Natacha, alors donc, tu peux retéléphoner si tu veux, hein, pas de problème, hein. Alors, pour l'instant, nou sal zwe Koz Manti, on y va. Alor donk, mo pa kone ki'nn arive, Koz Manti la, li pe zwe enn lot zafer. Les nou pran sa sante la touzour. Telefonn la plito. Alo, bonswar. Allô ? Allô ? Allô ? Allô, je t'entends. Vous m'entendez ? Voilà. Oui, bonsoir. Bonsoir, comment ça va ? Bon, Ça va bien, merci. Monsieur Jacques, et vous, ça va bien? Oui, je vais très bien, monsieur Olé, monsieur Popeye. Monsieur Popeye, Yannick, ou kapav apel mwa Yannick. Ah oui, Yannick, voilà, donc je t'appelle Yannick alors. Wi, mo pena gro lebra kouma Popeye, mwa. Non, ben, to ena lafors de Popeye, sa ki mo'nn tande, hein. Non, mo telefonn ou parski sak fwa ki mo madam ekout ou, me mo pe ekout ou osi, mo bien apresie. Mersi, mersi. Epi, mo ti ena, mo pa le telefonn ou kan enn sante pe zwe parski se enn ti pe anmerdan pou bann la ki dimann sa sante la. Exactement. Koupe, nek koupe. Exactement. Kan ou pe koze, lerla mo rod telefonn ou. Mais c'est bien. La, mo profite vit. Epi, mais je vous remercie premièrement pour tout sa ki ou fer pou bann diaspora morisien dan lemond, parski je crois que ça compte beaucoup. Bien, j'espère, hein. Parce que vous êtes le représentant en dehors de Maurice, la, ou mem, mo krwar, reprezantan la ki kontribie a fer reyone lakiltir morisien partou dan lemond, bann la ki ekout ou. Mo felisit ou. Merci, c'est gentil. Epi, mo ena de demann pou demann ou, si se posib. Oui, bien sûr. Parski mo kone Misie Roger Clancy, so madam, li apel Marie-Josée Clancy. Ena de sante ki li sante. Mo krwar enn sante, se la suite de l'autre. Ok. Mo krwar se Reprends mon mari anglais, lot la, se Anglais rann mo mari. Oui, oui. Quelque chose comme ça, là. Reprends et rends. C'est deux chansons différentes, ça. Oui, mais bien, deux chansons différentes. La première, c'était Rann mo mari angle. Apre, letan Marie-Line vini, Marie-Line nepli koz kreol, li pe koz zis angle, li dir, "Reprends mon mari." Ben, justement, c'est ça. C'est comme une chanson, la suite de l'autre. Si c'est possible pour vous, pour moi, de faire jouer les deux chansons, la première là avec deuxième là, c'est comment dire, ça fait comme l'histoire au complet, là, ou konpran mwa? Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Si c'est possible. C'est pour la première fois ki mo pou tann sa de sante la, une à la suite de l'autre. Avec plaisir, on fait ça, pas de problème, hein, pas de problème. Je vous remercie beaucoup et continuez votre bon travail, monsieur Jacques. C'est très apprécié. Vous savez de toute façon que c'est très apprécié. E mwa, mo bien apresie, Yannick, ki ou finn telefone ou mem. E an plis de sa, ou pe koz kreol avek mwa, ki se bien. Ouais, ben, depi letan ki mo marye ek mo madam, mo konn koz kreol, mo konpran kreol osi, mo kapav gagn enn konversasion an kreol. Epi, ou konn, mo sertin ki ou realize ki ena pa zis bann la ki sonn ou, ki ekout ou, ena, mo krwar, plis 10 fwa, 20 fwa dimoun ki ekout ou, me zot pa rod sonn ou. Ena pli boukou dimoun ki ekout ou ki dimoun ki sonn ou. Sa, ou realize sa, Ah, mais ça, c'est sûr, ça, c'est sûr, ça, c'est sûr. Non, mais parfois, zot timid et tout, donc, et parfois aussi, il y a des gens qui peuvent pas, zot pa le telefone, la rezon, parski zot pa le ki nou gagn zot nimero telefonn, c'est tout, mais c'est pas grave. C'est pas grave, c'est un WhatsApp, donc c'est pas grave. Mais quand même, sa, mo kone qu'il y a plusieurs des auditeurs qui sont là en nombre, mais seulement, zot pa le telefone avek timidite ou petet ki zot pa kone ki sega zot pou demande osi. Par exanp, ena boukou, me boukou Morisien, Morisienn ki ekout sega, me zot pa kone le tit e zot pa mem kone ki le chanteur. Ça arrive. Ah, ouais, mais vous êtes là pour leur dire, hein, parce que vous connaissez tout, vous êtes l'encyclopédie. Moi, je sais pas. Et puis, mo sertin, monsieur Jacques, ki ou mem, ki an deor de Maurice, mem ki mo pou kapav dir dan Maurice mem e an deor, ou mem ki, vous êtes le gardien des archives musicales du séga mauricien et de la chanson mauricienne, parski mo sertin ki mem dan Maurice la, mo, souvan mo koz sa avek mo fam la, mo sertin ki mem dan Maurice, pena personn ki ena sa kantite sante dan ou rezerv, dan ou zarchiv, ki ou mem, ou mem ena. Vous avez un trésor, monsieur. C'est un musée musical que vous avez. Ouais, ouais, vous savez ça? Oui, ça, je le sais, je le sais, parce que la fois dernière, j'avais mis un truc sur mon, il y avait un an ou 2 ans de cela, j'avais mis un truc, lor, mo ti met enn trik lor mo paz de Facebook, mo dir ki, en ce moment, chez moi, mo ena environ 1 million 700 quelque chose de séga. Ah bon, et ça, c'est sur tous les supports, là, les disques compacts, les disques en vinyle, tout support, là, on peut dire. Tout support, tout support. Depuis le disque 78 tours, 33 tours, 45 tours, les cassettes et toutes les CD aussi, et maintenant MP3. Mo sertin, dan Maurice mem, pena dimoun ki ena tou sa kot li, mo sertin. Ben, mo pa kone, petet, hein, mo espere ki ena, hein, mo espere ki ena kanmem, hein. Ben, ouais, sa ti pou bon ki dimoun ena kouma ou, me an deor de Maurice, ou mem ki ranport lapalm, se sertin. Non, me seki fer mwa plezir, seki fer mwa plezir, tou bann sante ki mo zwe, tou sante ki ou tande lor mo bann emision, e mo zwe li lorizinal, mo ena li se mwa. Mo pa al rod li lor enn sit internet, mo pa al rod li ek personn, mo ena li se mwa, vwala. Ben, mon Dieu, c'est tout un exploit, monsieur Jacques, et je vous félicite et sachez que j'apprécie, nou tou apresie, tou sa dimoun la ki pe ekoute, nou tou apresie, mem si nou pa realize, me tout fason, mo rapel, 10 an de sela, ou ti ena enn sel emision ebdomader, la, ou finn ariv trwa emision ebdomader. Sa, c'est significatif, sa ve dir ki ena dimoun ki ekout ou trwa zour par semenn. Eh oui, ça c'est sûr, ouais. Mais ça, c'est le succès, monsieur Jacques, c'est le succès. S'il y avait un prix à décerner pour la chanson mauricienne à l'extérieur de Maurice, ça serait vous, hein? Mais ça, oui, ouais, c'est tout. Gouvernement, ministère de la Culture la Maurice, bizin rekonpans ou sa. Ben, sa, mo pa kapav dir li nanye, parski mo pa kone si minister de la kiltir, li dan lakiltir, sa, mo pa kone. Ben, si li tann ou, si li tann nou, ben, misie minis lakiltir, ou kone ki bizin fer. Et voilà, donc, merci Yannick. Yannick, Merci beaucoup. Yannick, étant donné que tu causes créole très bien, hein, mo kone komie fwa to al Moris, mo pa kone si pa gramatin tanto, to madam koz kreol avek twa. Alor donk, mwa, mo poz twa enn kestion. Eski to kapav sant enn ti sega pou nou, enn ti fraz? Wi, atann, atann. Wi, enn sante ki ou'nn zwe lasemenn dernier la. Mo tann kriye dife, mo galope al gete. Zis sa ki mo kone. Ah, mais c'est bien, c'est bien, c'est bien. Bengal, sa, dife Bengal. Pardon? Ben, mo'nn bien sante, mo espere. Se dife Bengal, hein? Se dife Bengal. Dife, mo galope, mo al gete. Le restan, mem ki apel dife Bengal. C'est ça, c'est ça, ouais. Dife Bengal. Voilà, voilà, voilà. Ça, c'est bien ça, c'est bien. Ena enn lot sante ki mo kapav sant plis lontan, me mo pa pe rapel toudinkou la. Lasemenn prosenn, mo pou resann ou, mo pou sante. Ah, non, mais c'est bien, ou fer mie, ou fer sa pli bien ki ou madam kanmem. Madam, li pa dir non, pa dir mwa sante, non, pa pou sante. Ah, li pe ekout ou la. Ben, mo kone, mo kone, li pe ekout mwa, me ki pou fer? Donk, li pa le sante, nou pa kapav fer, mo pa kapav fer nanye. Kikfwa taler li pou sone, me selman, kikfwa taler li pou sone, li pou demann de sante, me mo garanti li a 100 %, mo promet li ki mo pa pou demann li sante. Ah, dakor, me si ou demann li, sa pa deranz mwa ditou. Non, mo kone li pa pou deranz ou, me sa kapav deranz li, hein, kanmem, hein. Allez, je vous remercie, monsieur Jacques. Avec beaucoup de plaisir, Yannick. Ça fait plaisir de vous entendre. Allez. C'est réciproque. Merci, au revoir. Allez, au revoir. Et voilà, bien sûr, c'était Yannick du côté de Canada. Li'nn telefone, mo trouv enn ti Kanadien ki pe koz kreol bien, avec un accent, bien sûr. Donc, et quand même, c'est superment bien. Donk, sa ki nou bizin fer, mo ti pe koz enn ti pe rod enn sante, me mo pa kone ki'nn arive, sante la, mo finn al zwe enn sante, mo pa kone ki manier li'nn sanz lekour. Alor donk, alor se la, an se moman la, mo bizin al rod li, mo ale koz, kouma li bien koz manti, se sa. Donk, mo pa kone ki mo bizin fer, mo pou al fer sa koumsa, mo al rod enn Koz Manti de Wilson Felix, mo zwe li pou misie Tilamok Brett Mouroum. Donk, vwala, mo espere ki mo pou gagn li toutswit e mo kapav zwe li pou sa misie la. Sa misie la, donk, vwala, nou al li koumsa, ki zot dir? Un, deux, trois, et c'est parti. Kifer zot pe koz manti, zot pe kasiet laverite? Kifer zot pa koz laverite pou zot trouv larealite? Kifer kan zot koz manti, dimoun krwar laverite? Kifer kan ou koz laverite, dimoun krwar ou koz manti? Konbien finn koz manti isi? Sorti, sorti dan kaso. Konbien finn koz laverite? Zot lavi fini dan prizon. Konbien finn koz manti isi? Sorti, sorti dan kaso. Konbien finn koz laverite? Zot lavi fini dan kouyon. Sa, enn zoli koze. Sa, enn vre koze. Seki to pe koze. Sa, enn zoli koze. Sa, Komie finn mor, finn kit later. Komie dimoun ena laverite dan zot leker, zot pa'nn kapav koze, komie pe pouri anba later. Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Kifer kan nou koz manti isi, zot krwar laverite? Kifer kan nou koz laverite, dimoun krwar nou koz manti? Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn vre koze, enn zoli koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Sa enn zoli koze, sa enn vre koze, seki to pe koze. Et voilà, bien sûr, ke Koz Manti de Misie Wilson Félix finn zwe spesialman demande, li'nn telefone pou Misie Tilamok, Bred Mouroum. E la, nou retourn o Kanada e nou al dir mersi a Misie Yannick, Yannick ki finn telefone. Alor, donk, li finn telefone, li'nn dir mwa, li anvi ekout Rann mo mari angle, angle Rann mo mari, apre li dir angle Repran mo mari, parski li anvi ekout sa sante la, so swivan. Ah, voilà, li'nn bien fer, c'est bien, c'est bien, c'est superment bien, bien calculé, bien pensé, e nou zwe li, nou ale. Angle rann mo mari, misie, angle rann mo bonom, e ou la angle rann mwa mo zom. Sinon mwa la rod galan deor. Oh la e, lo, lo, la e, lo, lo, la e, lo, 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 la e, lo, lo, la e, lo, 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 la e, lo, lo, la e, la, le, la, le. Oh la e, lo, lo, la e, lo, lo, la e, lo, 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 la e, lo, lo, la e, lo, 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 la le. Lo, lo, la le, la, le, la, le. Lager finn deklare, misie angle pe panpione, mo mari la finn al anbarke ziska zordi. Et voilà, bien sûr, Anglais Rana Momari, mes chers amis, sur le www.mauradio.com, demandé par Yannick. Ah, donc, voilà, li la suite, après 3 ans, 3 mois, mari la vini, zafer la pa serye ditou, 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 zafer la pa serye, biskwi dou, li pa le manze. Aïe, aïe, aïe. Voilà, Yannick, c'est à toi. Écoutez la suite de ce premier séga. Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, bez mo ledwa." Apre 3 an, 3 mwa, mo mari sorti pionie retourne. Apre 3 an, 3 mwa, sipoze kreol la li pa konn koze. Ler li rant dan bazar, li trouv krab, li dir, "Hey, look at crab." Ay, ay, ay. La fode krab la mord li, pou li kriye, "Ayo krab, bez mo ledwa." Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, konsa ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Lontan ler nou pou al dormi, li ti dir mwa vini dan mo gro lagel. Aster ler mont lor lili, li nek a mwa, "Come here, my love, my darling." Lontan ler li pou al travay, so dite pir ar biskwi dou li ti ale. Aster toule gramatin, pou so breakfast, bacon and egg li rode. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, konsa ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Si ou le gagn malad latet, ou nek dir li rakont inpe so zistwar. Ala li pou koz manti, pou montre ou ki vremem li ti enn gran nwar. Enn swar ler li ti lor gard, li'nn touy enn Arab ar so piti lor bable. Abe li a dir ou koumsa li'nn touy, wa nene an farabia sa swar la. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, konsa ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, avoy li Vietnam anler, zot a fer sosison ar li. Repran mo mari anler, repran mo mari anler, konsa ki li pe fou mwa anler, mo pa pou kapav tini. Oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 le, oh la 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 la. Et voilà, bien sûr, c'était la chanson. Oh, les deux chansons, on demandait l'histoire de cette chanson. Alors, li komanse komansman de la guerre, la Deuxième Guerre mondiale, e li termine par letan bann pionie retourn Moris, pionie nepli koz kreol, pe koz angle, look at crab, e voilà, zistwar la, li koumsa. Mo panse zot konpran zistwar la, kouma sa finn deroule, parski Yannick finn demande e li ena anvi konpran zistwar la, li konn zistwar la, e mintnan li kapav dir, ouais, c'est ça. Alors donc, et voilà, nou pou kontigne avek la prochaine chanson ki la sous la main ziska zot fer enn kou lapel, encore une fois. Donc, mo atann zot lapel, pa donn mwa kout pios, donn mwa lapel. Ale, nou fer enn ti, kouma sa apel? Nou fer enn ti, kouma nou dir sa? Enn ti jingle, enn ti jingle pou al bien. Dir Yannick, il est la bienvenue. Ah ouais. Mau Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Agenou, je l'ai demandé de m'accorder une deuxième chance pour vivre l'amour en abondance. Sans hésiter, Dieu m'a dévoilé. De ta chair, il m'a créé. rien que pour t'aimer. Pourquoi j'abandonnerai mes terres pour toi ? Je traverserai des mers. Tu es ma deuxième chance, l'amour en abondance. J'en ai rien que pour toi, Rasta. Pour toi, je veux bien essayer une autre vie à deux, dans toute sa simplicité, écrire notre histoire. Les deux âmes qui se sont enfin retrouvées. Ah, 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 ah. Pour toi, j'abandonnerai mes terres. Pour toi, je traverserai des mers. Tu es ma deuxième chance, de l'amour en abondance. J'en ai rien que pour toi, Rasta. L'âme sœur, tu es celui que j'ai tant cherché, s'unir pour l'éternité. Je te promets fidélité, pour toi j'existerai, rien que pour t'aimer. Pour toi je le ferai, toi je t'épouserai. Pour toi j'abandonnerai mes terres. Pour toi, je traverserai des mers. Tu es ma deuxième chance, l'amour en abondance. J'en ai rien que pour toi, Rasta. Tu es l'air que je respire. Loin de toi, je ne peux vivre. Oui, pour toi, j'enfanterai. J'abandonnerai mes terres. Je traverserai des mers. Tu es ma deuxième chance, l'amour en abondance. J'en ai rien que pour toi, rien que pour toi, Rasta. Et voilà, bien sûr, nou al pran sa lapel la tout de suite. Salut, bonsoir et bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Allô ? Bonsoir, Mister Jacques. Bonsoir, Mister Rouben. Ki manier ? Sa va, trankil, fer so. Sa va, trankil, fer so, avek tou le plis ki sa. Enn bon ti labier Phoenix, ti pou aranz twa bien la, mo krwar. Si, va pran enn ti labier touzour la, kom dab. Ah oui, me se bien, se bien, se bien, me samem ki bizin. Enn ti saler, enn ti sega, enn ti lamizik, enn ti labier, enn saler la pe donn bal, zafer la serye. Wi, zafer la serye, sinon apar sa, twa, sa va ? Mwa, mo bizin dir Dieu merci, sa va, dousman, dousman, me sa va. Nou manz ar li, kouma nou dir. Wi, nou manz ar li, kouma nou dir. Ala, mo dir, mo sonn enn kout la, mo demann de ti sega. Oui, vas-y, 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 je t'écoute. Me nou pa pou gagn lager lor sega la, hein ? Non, pa pou gagn lager, nek dir mwa twa. Apar si to dir mwa le tit exak e le chanteur, mo pou korek. Ayla, ena enn mo konn, Billy Gann. Wi. Par Reklam la. Wi, wi, Reklam la inn fini. Wi, e deziem la, mo pa konn zot tit, mo pe rod li, mo pa pe gagn li la, de ti zenn la ki pe sant enn ti sante an Indien, a Lil Moris. Nanadi, wi, Minadi. Wi, pena problem, nou zwe sa pou twa. Wi, pena problem, nou zwe sa pou twa. Wi, de ti zenn la. De ti zenn, wi. Depi avantier, mo tann sa la, wi, e apresie sa bien. Wi, enn zoli ti sante, parski zot ti fer sa pou la nouvel an, la nouvel an tamoul. Wi, vwala, wi. Vwala. Me mwa, mo krwar, dan de trwa zour ki mo tann sa la. Ah bon ? Ah bon ? Be mo'nn zwe li souvan lor radio, pou, kouma, lane tamoul, mo'nn bien zwe li, hein. Non, pa'nn tann li ditou, mwa. Wi, to pa'nn tann li, be pa fer nanye, petet ti pe travay. Kapav, petet. Wi, parski nou ti fer emision dan lane tamoul, nou ti fer enn emision dan lapremidi. Taler la, to ti pe travay. Vwala, wi, se sa, wi. Sa fer enn semenn la, mo pe tann sa lor radio, pe zwe, pe kraz latet. Non, pe kraz latet, wi, exakteman, exakteman. De ti zenn, wi. Mo krwar zot ena 12 an ou 13 an, enn zafer koumsa, kwa. Vwala. Anfet, ki so tit, anfet? Nana di, Mama di, Non, me Mina di. Li pa pou fasil pou mwa pou dir twa li la, fode mo lir li koumsa. Mwa, mo gagn difikilte pou dir li, me kanmem sa, mo fer sa, mo pou dir li taler kan mo zwe li. Ok, dakor. Li pa an kreol, li an tamoul, donk, pou mwa, fransman, te dir, an tamoul, wi. Vwala, fransman, te dir, se pa evidan de le dir, hein. Vwala, wi. Vwala. Vwala, nou fer koumsa alor. Wi, pa de problem, nou larg sa pou twa, pa de problem. Kouma nou dir, napa laraz, napa laraz. Vwala, napa laraz, trankilman. Trankil. Enn ti labier fres, sa va. Me samem to bizin la, sa saler la, bizin ti labier fres, hein? Ou sa enn bon ti alouda. Enn ti alouda, ou sa enn dilo mor. To konn dilo mor, to rapel dilo mor? Dilo mor, wi. Wi. Bon dilo mor bien glase la, mama, zafer la serye net. Vwala. Omwin dilo mor pli bon ki dilo dir wi. Ah non, me dilo dir wi, mo krwar to'nn bwar deza, hein. Non, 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 zame, zame, non, non. To'nn deza goute, twa? Mwa, personelman, mo pa kone, kapav, kot mo pa kone, kot mo pa kone. Ay, ay, ay. Vwala. Bon, non, non, mo pa goute, non, non, non. Ok, me pa de problem, pa fer nanye. Gran mersi Bondie, to pa'nn goute pa. Non, to pe dir sa, me to pa kone, hein. To pa kone, to kapav inn goute san savwar. Alor, mo, Ay, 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 Zak. Ok, nou va tande avek lezoditer. Ale, avek plezir, pa de problem. Merci d'avoir appelé. E enn koukou a tou lemonn ki ekout nou. Wi, bien sir, bien sir, bien sir. Zot tou pe ekoute, zot tou pe tann. Mersi a twa, Zak. Ale, pa de problem, pa de problem. Mon pot, les mo kriy twa mwa osi, mon pot. Ah oui, mon pote. Pas de souci, mon pote. Je t'écoute, mon pote. Voilà, c'est ça. C'est bien, mon pote. Allez, allez, merci d'avoir appelé. Allez, oui, allez, Zak. Allez, merci d'avoir appelé. Et voilà, c'était. Allez, merci beaucoup. Allez. Et voilà, bien sûr, c'était Ruben Even Andy. Donc, voilà, li'nn telefone, li finn demann so de ti sega. Alor, donk, li pa ankor koup telefonn la, les mo koup li. Et voilà, c'est fait. Alor, donk, voilà, seki nou bizin fer, nou bizin fer sa. Nou oblize fer sa avan nou rant dan toutes les transmissions qu'il y a. Alors, donc, on y va tout de suite avec ça. Nou oblize. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantyproperties.com, and that is Wanty Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, you return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous kapav kontakte l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mo Radio à travers le Messenger de Mo Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine, pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, nous de retour sur le www.moradio.com. Nou al enn kou Sesel. Apre la, nou pou zwe le sanson de Misie Ruben Iben Andy. Avec la voix de Jean-Marc Volzy. Écoutez les paroles de cette chanson, mes amis. Écoutez les paroles. Lamour ena lafors imans, penetre montagn, travers losean, e ateri dan ou zantray profon, fer ou tranble parey enn boufon. Mo anvi ou konn santiman mo leker, ki bat pou, ki viv pou. Si napa ou, napa kouraz pou kontigne negosie ek lavi. Mo anvi ou vwayaz avek mwa dan tou frontier lavi. Vinn mo konpagn, vinn mo seri. Ansam nou a rod sa larmoni. Mo kontan ou, seri. Mo kontan ou. Mo kontan ou boukou, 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 boukou. Mo kontan ou, seri. Mo kontan ou. Mo kontan ou boukou, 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 boukou. Lekel sa et imakile vinn tap laport mo leker? Si ou les mwa, mo fer ou ere. Mo anvai ou avek lamour. Mo pa anvi ou traka sou lespri. Les mwa pran ka avek ou lavi. Mwa debrouye, mwa tripote pou amenn lesiel pou ou. Parey soley leve, eklat ou sourir, fer ou vayan. Fleri mo roz, briye mo diaman. Fer ou gran zar, mo lanz. Mo kontan ou, seri. Mo kontan ou. Mo kontan ou boukou, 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 boukou. zis dir zoli parol. Mo anvi ou konpran, mo anvi ou kone ki kantite mo admir ou. Mo leker li plin avek lamour pou ou. Ou deklans dan mwa enn lafoli. Mo anvi danse, mo anvi kriye. Fonn dan ou kares, perdi dan lasouples. Letan ou bes mwa e fer mwa lamour. Mo'nn dir boukou, mo'nn koz enn ta. Me parol pa ase pou exprim mo lamour pou ou. Me si mo pa dir mo kontan ou kouma enn fou, pa pe onet ditou avek mo lekor. Mo kontan ou, seri. Mo kontan ou. Mo kontan ou boukou, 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 boukou. Mo kontan ou, seri. Mo kontan ou. Mo kontan ou boukou, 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 boukou. Wi. I love you. Et voilà, bien sûr, mo kontan ou, mo kontan ou boukou, boukou. Enn salut, bienvenue à Christine Raker. Salut à toi, Christine, ça fait plaisir. Et aussi à Gilda La Violette. Salut à toi, Gilda, ça fait plaisir de vous voir. Et la, zot konn tre bien, Ruben Ivan, li finn telefone, li finn demann reklam inn fini. Alor donk, fim pou koumanse. Ale, nou ale toutswit. Reklam inn fini, fim la pankor koumanse. Mo bebe dir mwa non, li pa pou retourne. Li'nn ale, li'nn refer so lavi. Pa gagn fer nanye parski mo finn tro fer li. Lakes fini vid, mo pese mo ankor pe peye. Kouma li existe, sa kou la mo santi mwa ratrape. Mo soufer kan li pran twa dan so lebra. Tande, sa la la wi, mo sant sa pou twa. Apre koz parol, parski mama na pa regrete. Wi, apre koz parol, zir mwa, dir mwa to pa ti eme. Me koz zis parol, zis verite, me pa kontreker. To non pou rezonn dan mo lapriyer. Ouh, eh baby, alor, dir mwa si mo deranz twa. Mo kone ki nou finn kite, me vreman to mank mwa. Mo anvi ki sa sante la, li rezonn to zorey. Mekanik mo leker, dan radio nepli sonn parey. Kan mo tann sege, epi fer mwa anvi bouze. Wi, ti li red, red, zis to tousel ki ti abitie. To sourir kan to dir mwa, bebe, tu es beau. Souvenir dan mo latet defil an morso. Bat mwa an koze, bles mwa an koze. Kout la li tro mou pou mwa, mo lekor fini abitie. Mo leker finn repare morso par morso. Tande, sa la la li mo mem mo perso. Apre koz parol, parski mama na pa regrete. Wi, apre koz parol, zir mwa, dir mwa to pa ti eme. E koz bien sûr, Reklam inn fini de Billy Gann. E mintnan, nou pou al zwe la deziem sanson. Alor ki dan latet, mo pa tro rapel li kouma ti pou dir li, me mo kone ki li apel Kamatchi Minakshi. Kamatchi e Minakshi de Aruven e Ariven, deux jeunes petits garçons, presque peut-être même âge que Elliot. Ah oui, Elliot a 12 ans, me zot isi, mo panse zot ena anviron 12 ans ou 13 ans, voilà. Alor donk, nou pou al ekout sa toutswit, Aruven e Ariven avek Kamatchi Minakshi. Ay, anou al pran sa dimoun la toutswit. Alo, wi, salut, bonsoir. Alo, mo pa pe tann twa. Alo, alo, alo? Allô? Allô, oui, maintenant je t'entends. Ouais, tu m'entends parce que tu l'as Bluetooth, c'est pour ça. Ah, ok, ok. Ça va bien, Jacques? Ah oui, ça va très bien, ça va très bien, et ça va très bien. Oui. Alors. L'émission top, top, comme toujours. Ben, sa, super. Mwa, mo pa ekoute, se zot ki ekoute. Apre mwa, mo pa kapav dir, hein, se zot ki ekoute, hein. Ben oui, c'est comme d'habitude, c'est super. Ouais, ouais. Bravo, bravo, bravo. Écoute, mo ena deux chansons, deux demandes, oui, deux chansons. Oui, deux demandes de mariage, non? Pardon? Deux demandes de mariage, tu veux marier avec Yannick ou quoi? Mo deza marye. Sa, mo kone. Demande de mariage. Deux. Mo ena deux demandes. Deux demandes de mariage. C'est gâté. Allez, vas-y. Fais-moi causer. Ok, d'accord. Écoute, c'est par Christelle Thomas, Mambo. Mambo, oui. La première. Ouais. Et la deuxième, c'est, aïe, Séga Manivel. Pierre Manivel dan masinn. Ouais. Alor, donk, an parlan de Séga Manivel, lafwa dernie, mo ti pe explike Séga Manivel. Eski to konpran ki li ve sante ladan? Ça a un rapport avec, mo pa kone mwa, avec la voiture, quoi, la manivelle, je sais pas quoi. Mais non, mais non, mais non, mais non. Séga Manivel, c'est une chanson d'amour. Ah bon? Oui, oui. Ah ouais? Mais oui. Ah! Oui, lontan, bien lontan, langaz kreol, petet Jocelyn Perrot, so granmer ki'nn rakont li sa bann zistwar la, lontan, parski Jocelyn Perrot ti grandi avek so granmer. Li'nn perdi so mama avek so papa tre zenn. E so granmer ki finn grandi li. E dan le paraz, nou ti, anfin, kouma mwa, mo ti konn li tre bien, mo ti apel li, pa ti apel li Jocelyn, ti apel li Tika, enn bon kamarad. Alor donk, to kone ki sa ve dir kan li dir koumsa, zereniom an fler? Ouais, to ti poz enn kestion la dernière fois en ondes. C'est quoi, là? C'est anthurium, c'est-tu ça? Non, zereniom, zereniom an fler. Zereniom, c'est la fleur zereniom. C'est la fleur zereniom, oui, me lontan, mintnan, dan langaz kreol, dan le pase, bien lontan, mem avan lager mondial, kouma mo ve dir, mem apre lager, bann la ti ve dir zereniom an fler. Ki sa ve dir sa? Je sais pas, mo pa kone. Voilà. Zereniom an fler, bann la dir sa, get par exanp, Natacha, par exanp, hein. Oui. Alor, donk, to'nn rankont enn garson. Ah! Alor, kan to'nn rankont enn garson, to pe koz ar li dan kwin lari, sipa kwa, non, bon, to konpran, on peut dire, hein. Alor, donk, sa ve dir, la, enn madam, enn vwazinn ou enn matant, anfin, li'nn trouv twa pe koz avek enn garson. Ok. Ok. Alor la, li pou retourne, pou al kot to mama, dir, "Mama, madam, mo trouv Natacha so zereniom an fler." Ah, bann langaz dan lansien tan, koumsa. Ansien tan, zereniom an fler, sa ve dir to tom amoureuse de quelqu'un. To kone, zordi, mo pe aprann sa avek twa. Ouais. Incroyable. Ouais, ouais. Sa ve dir, lerla, kan to ekout sante la bien, vreman, so zereniom li an fler, me se le problem, so zereniom li an fler, me li an fler avek enn madam marye. Non, mo pe riy mwa, parski mo pe riy mwa, parski mo dir twa ki met manivel dan masinn, se manivel, ça a un rapport avec la voiture. Mon Dieu, mo lwin. Alor, donk, voilà. Mersi, Jacques, to'nn instrir mwa zordi. Voilà. Alor, donk, so zereniom an fler, e malerezman, ki so zereniom, li an fler avek enn madam ki'nn marye. Madam la pe dir li koumsa, "Mo mole pa konsern ou, mo mole konsern mo mari." Ah, ok. Ok. Apre, lontan, lontan, kan, ben, dan lontan, kan to pe kont enn garson plito, enn garson, li pe arive kont enn tifi, me li pe koz ek tifi la, tifi la pa pe le. Pa pe interese. Tifi la pa pe interese. Alor so bann kamarad dir, "Kontign met manivel dan masinn, li pou pran." Ah ! C'est dans ce sens-là. Ok, voilà, voilà. Il y a rien à faire avec voiture, il y a rien à faire avec masinn, il y a rien à faire. Loin de là. C'est loin de là. Donk la, se vreman enn sega ki ena dimoun pa konpran, e ki li pe koz so lamour pou enn madam marye. Voilà. Ouais, an kebekwa, se swar, mo pou zot dir, zot, kouma mo dir sa an kebekwa, zot dir, mo pou kous, je vais me coucher moins nounoune ce soir. Sa ve dir moins idiote de n'instruis moi. C'est moins nounoune ce soir. To pral dormi malinn se swar. Mo pou dormi malinn se swar, gras a twa. Voilà. Mersi. Non, me ekout sa, ekout sa, kan taler mo pou zwe li pou twa, to ekout sante la bien, to ekout so bann parol bien. Exactement, ekout so bann parol bien sa. Zereyom, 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 yon fler, zereyom, yon fler, dan gargoulet fer koray. Sa ve dir dan gargoulet fer koray, sa ve dir linn fini rant dan gargoulet la, li. Dan gargoulet. Li, sa ve dir linn fini marye. Alor, zoli madam, les mo regard ou, mo le pa konsern ou, mo le konsern mo mari, sa ve dir li kone. Vreman, to vreman enn ansiklopedi, hein, vreman, la, chapo, vreman, vreman, vreman. Waw, waw, tu me surprends à chaque fois. Ah ben, à chaque fois. Mo pa kone si pa mo osi aprann zot sak fwa, me kanmem sa mo pe rakonte. Non, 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 pa dir domaz mo lwin, dir gran mersi mo lwin. Ah, gran mersi to lwin, sinon je vous dis oui, à toi, hein. Allez, bon, les twa fer to emision, mo ekoute ankor. Avek pa de problem, mo zwe li pou twa taler. Merci encore pour tout, hein. Avek plezir, avek plezir, avek plezir. Allez, bye. À bientôt, bye. À bientôt, à bientôt. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, et c'était bien sûr Nash, non, Tash M.I., plus connu sous le nom de Natacha pour moi, ou sinon, mo kapav dir li Olive, non, mo pa dir li Olive. Et voilà, mo gagn trouv enn mesaz, enn mesaz. Alors donc, salut Mister J, un bon anniversaire à William et so madam Vanessa et toute la famille Bessou et la famille Cheikh Adam. Salut à zot et bienvenue à travers les ondes de mauradio.com. Alors donc, voilà, nou ti pe al zwe sa sante la pou Ruben Ivendandi, li la, telefonn inn sone, me se pa grav, nou pou rezwe li. Alors donc, Kamati Minaxi, Kamati Minaxi, sante par Aruben et Ariven, c'est la chanson demandée par monsieur Ruben Ivendandi au téléphone, bien sûr. Si to anvi ekout enn sante ou de atraver lezond se swar, to bizin fer lapel sur le WhatsApp, qui est le +44 78 81 76 42 34. On y va. Et voilà, bien sûr, enn dimoun pou telefone. Heureusement, c'est la fin, hein, de la chanson aussi. Alors donc, allô, salut, bonsoir. Salut, bonsoir. Bon. Comment ça va, papa? Oui, non, sa enn kou la, bizin, sa enn kou la papa mem, sa enn kou la pa garson la, hein. Ah, gagn li. Ki pozision? Ouais, la, dansman, dousman, dousman, trankil, sa va, e voilà, lamizik pe donn bal, e mo swete kot zot isi pe donn bal, hein. Ben oui. Anplis, sa soley la inn bate zordi. Ben, kouma Moris. Ala li la, nou al fer enn ti detour lakanpagn. Mama, tande. Sérieux, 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 c'est du sérieux, c'est du sérieux, comme on dit. Kouma nou dir, c'est du sérieux? Dan kote, papa? Ah, dan mo kote, soley finn donn bal, donk aster la, mwa ki donn bal. Ah, se pou sa. Zafer la serye alor. Wi, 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 ki pou fer? Bizin fer li serye, sinon mo gagn sak, man, la, sa pran tou demision, ale. Ah non, zame, kanmem. Non, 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 tan ki ou la, nou la. Me sa, mo pa kone, hein, mo pa kone, kapav arive, bann dir, Mister J, pran ou demision, aster, korek, serye. Non, non, zame. Eh, kanmem. Eh, non, non, zame, zame, papa. Ah ben, c'est la vie, on verra, on verra, on verra. Donc, voilà. Alors, donc, voilà, la famille, ça va bien, les enfants finn dormi et tout, sa, donk, ou pe ekoute. Ah, bann la fini. Ah, bann la finn ronfle. La, kas enn poz trankil. Ah ben, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Non, fer zot partaze inpe kanmem. Bien, bien, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas. Donc, d'ici, c'est bien de montrer les enfants qui sont nés en dehors de l'île Maurice, la culture mauricienne, comment il est, quoi. Ala li la. Ouais. Exactement. Zot kone, zot. Exactement. Me kan zot kapav kone, me to bizin montre zot plis, quoi. Voilà. Kouma nou dir? Donc, kouma nou dir? Kouma nou dir? Voilà, voilà. Alors donc, voilà, qu'est-ce que je peux faire pour toi ce soir? Ki mo kapav fer pou twa? Ki nou bat enn ti mesaz pou Bayousen, Balao par Menoir. Balao? Wi, Menoir. Menoir, wi. Pou kisannla sa, to pe demann sa? Bayousen. Bayousen. Wi. Bayousen. Enn ti kamarad mari serye. Ok. Wi. Avek enn ti Sizann. Sizann. Menoir. Toulede Menoir, hein, Bayousen, pou Bayousen, non? Ou sa pou twa, sa, non? Pou Bayousen, sa, apre, mo avoy enn ti zafer apre. Ale, pa de problem. Ale, pa de problem. Ale. Kouma nou dir? Mersi boukou, respe. Avek plezir, avek plezir, avek plezir. Ale, mersi. Bye. Bye. Ale, sey. Bye. E vwala, mo ena enn lapel, lapel la, li lor, kouma sa apel? Li lor Facebook. Ale, nou aksepte li, nou gete si li pase. Alo? Alo, alo, alo? Alo? Alo, bonswar, Zak. Bonswar, ou live and direct lor radio la. Koze, bonswar, ki manier? Wi, se Charles sa. Charles, to kapav sonn mwa lor mo WhatsApp, silteple? Ale, radio, mo sonn twa apre lor WhatsApp, wi, wi. Wi, telefonn mwa lor WhatsApp, se mie ke Messenger, ok? Ale, ale, wi. Ale, bye bye. E vwala, bien sir, vwala, li finn telefone, donk, vwala, mo bizin retourne, li dir, telefonn lor WhatsApp, se mie. Alor, donk, vwala, sur le www.mauradio.com, mo la, zot la, nou tou la, lamizik osi, li la. Alor, donk, sa ki nou bizin fer, nou bat sa avan, mo gete si pa li pou telefonn toutswit, ouswa li pe atann, me kanmem, sa les mo zwe sa touzour. Vwala, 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 vwala. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. Alo? Alo, alo, alo? Alo, wi, wi. Aster la, nou gagn twa mie, se mie. Vwala, to live and direct sur la radio. Mo krwar tou pou tann twa la koze. Me pa mute twa, to met twa mute. Alo? Aster mo tann twa, to met twa lor mute. Ale, koze. Bonsoir Charles, comment tu vas? Ça va, ça va bien, toi? Oui. Mwa, mo dir Dieu merci, ça va très bien, mo korek. Ouais, non, nou pe fer laniverser zordi, ant fami. Mo kamarad William, so madam, Li gagn laniverser zordi. Ok, se bien, se bien, se bien. Bien amize, bien amize. An mem tan, mo fer bann dekouver ki to mo apel sa, kouma mo dir la? Mo radio, mo emision, mo radio, mo emision, gete ou mem kouma pou dir sa. Fer zot dekouver mo mem, antouka. Zisteman. Donk, vwala. Wi, se bien, se bien, se bien. Donk, vwala, la nou vinn isi la, taler nou ankor, nou la. Bon, ki ler kot twa? Isi nou 1h15, bon, ben. Isi, 22h, 22h50, 22h58, 10h diswar, 10h, pre pou al 11h, dan 2 minit, 11h diswar. Wi, isi nou 1h15, Moris. Ah ben, vwala. Wi. Alor, vwala, se akoz sa ki mo telefonn twa, pou fer twa, mo fer la. Ah, 2h. Ah, wi, wi. Vwala, sa fer normal 2h la. Wi, inn ariv 2h kot twa la, wi. Ok. Wi, madam, sa fer normal 2h, wi. Se madam ki fer laniverser la. Wi. Akoz sa ki mo telefonn twa, nou touzour an live pou, bon, an mem tan, mo fer bann dekouver. Ok, bien sir, bien sir, se bien, se bien, se bien. Dekouver to radio. Wi. Wi. Wi, atann, mo pas twa mo kamarad William, li va fer enn dedikas. Pa de problem. Wi. Alo, wi, bonswar. Bonswar. Se to laniverser, se to laniverser zordi, William? Non, c'est l'anniversaire de ma femme aujourd'hui. C'est Vanessa qui, Vanessa, c'est son anniversaire aujourd'hui. Ale, nou fer li, mo dir li enn tre bon aniverser a Vanessa. Wi, mersi, mersi boukou, wi. Enn ti dedikas mo ti anvi fer pou li, silteple. Ale, avek plezir, avek plezir, pa de problem. Wi, enn sante par Etana, so love song. Enn sante morisien sa, non? Non, Etana, enn sante, non, nou pa, zamaikin. Nou pa pou kapav zwe sa isi, non. Oh, dakor. Inposib. Morisien, se ke Lil Moris, ke Moris, ki sante nou kapav mete pou li pou Moris? Ou kapav panse, retourne, resone taler, pa de problem, hein. Wi, anfin, met, mo apel sa, sante la. Anfin, li pa dan bout mo lang, me pou imazine mem, atann, mo, savedir enn sante ki li kontan ankor la. Met sa sante la pou li, Pauline, Twa. Twa, ok, pa de problem. Ok. Mersi, mersi boukou. Mo rete lor kontinuasion, mo rete lor paz, mo ekout tou bann emision parey. Avek plezir, avek plezir, sa fer plezir. Mersi boukou. Mari serye, wi. Mersi, mersi boukou. Avek plezir, avek plezir. Ou pou pas mwa Charles la, ouswa ou pou koupe? Mersi, Jacques. Korek sa. Twa, to pou demann enn sante la, twa, non? Mwa, to kone, mwa, Georgie Jo, to kone, wa. Pardon? Georgie Jo, to kone, Georgie Jo, to pa tel piti. Mo pa konpran twa ditou. Redir? Georgie Jo, tel papa, tel piti. Tel papa, tel piti, Georgie Jo, pena problem, nou zwe li pou twa. Vwala. Mersi, mersi, Jacques, wi. Tel Frank, tel Frank, tel Charles. Wi. Vwala. Mersi, twa. Avek plezir, avek plezir. La, mo deza pran nou Pointe-aux-Sables la. Pardon? Nou Pointe-aux-Sables zordi la. Mo pa dan Curepipe, mo Pointe-aux-Sables zordi. Ah, to dan Pointe-aux-Sables osi, oh, mama. Eh, vwala, me serye, serye, alor, serye. Serye, ale, mwa, ale, mo fer tou bann dimoun ki dan Lerop, ki ve ki nou ete dan, vwala. Me mari serye isi la. Enn tipe so, me dan Curepipe pre la, enn tipe pli bon. Enn ti labier bien glase, Phoenix, sa va, sa va, sa va. Sa fer pou serye. An mem tan, nou fer tou bann dimoun dan Lerop, enn bon kou, nou pe rant dan lete, nou pe rant dan liver, donk vwala. Exactement. Ok, Charles, donk, avan le dedikas ki mo pou fer pou zot, li pou ena anviron enn, de, trwa, kat sante avan sa, hein. Apre, li vinn pou zot, ok? Pa de problem, pa de sousi, twa. Avec plaisir. Allez, merci d'avoir appelé. Encore une fois, allez, mo pou dir Vanessa enn bon anniversaire tout à l'heure à la radio. Voilà. Oui, bonne soirée. Allez, bye bye. Et voilà, bien sûr, nou finn gagn apel du kote de Pointe-aux-Sables, à l'île Maurice, de la part de Charles, et aussi en même temps, William inn koze, William inn koze osi. Donk, voulu demann mwa enn ti sante de laniverser pou so madam. Oh, waw, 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 c'est super. Alor, kot nou ti ete la, nou ti pe zwe, sa sante la. E la, nou pe retourn avek lapel de Natacha, Natacha Tash MI. Donk, li demann enn ti sante ki apel Mambo, Sega Mambo. Nou ale toutswit, on y va. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Aha. Ay, ay, ay. Oh la, nou blok sa, nou pran lapel. Nou pran lapel, nou rekoumans lasanson taler. Alo, sali, rebonswar. Salam aleykoum, Eshan. Ki manier, beta? Wa aleykoum salam, Zak. Sa ki sa pe donn bal la, la. Sa ki sale, sa pe donn bal la, la. Hein. Mari serye sa. Sa pe roule, roule, roule la, mari serye la. Ale, la, se bien, se bien, se bien. Ale. Wi, mari, mari, mari serye la. La, bon, mo pa tini lontan, mo kone. Mo kone mo bizin donn lezot pou koze. Mo dir twa vit, de ki mo pe bizin. Mo pe demann twa enn sega Claudio lor Kalasimia. Kalasimia. Mia, ala li la. Kalasimia. Ale koze apre. Ala li la, mama, ala li la, papa. Wi, Kalasimia. Lerla, apre lerla, lor Bad Dilem, Senorita. Senorita. Wi, mama, la li la, nou met sa la faya, papa. Bad Dilem. Ok, Senorita, no problem, nou larg sa pou twa taler. Un petit peu de patience, mes amis, un petit peu de patience. Non, non, me mo dan program la depi lafin, pena problem sa, to kone la, nou dan Langleter, non, mwa sa, mwa, la, pena problem. Ah, be pa fer nanye, si pena problem, mo zwe li letan program inn fini. Non, non, nou pe atann twa depi lafin, pa pou al dormi, tan la, program pa fini, pa pou al dormi, sa, to konpran la? Ok, serye, serye, serye la. Wi, serye. Serye, serye la. Mersi boukou la. Avek plezir. Avek plezir. Pa de problem. Ale, ale, bye. Bye, bye. E vwala, bien sir, Eshan inn telefone, donk, vwala, nou bizin rekoumans. Mambo, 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 nou bizin rekoumans li. Nou pa kapav rekoumans li kan ena enn ti bout. Alor, donk, la, mo demann zot, mes chers auditeurs et auditrices, swa zanti, pa telefonn mwa, atann sa de sante ki pou zwe pou Tash MI, du côté de, comment ça s'appelle, du côté de Canada. Kouma nou fini fer sa de sante la, la, kouma sa, Sega Manivel fini, zot kapav fer lapel, me pa fer lapel avan sa. Ok? Alor, apre, la, nou pou al dan lezot demann ki finn demande par misie, comment ça s'appelle encore? Misie Benoît epi osi Charles inn telefone. Donk, vwala. Nou ale toutswit avek Sega Mambo. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Pa ti kone to konn dans koumsa, enn sirpriz pou mwa kan trouv twa roul sa. To lerin roule mem, mo gagn twa kouma enn lasirenn. Mo zom kan to dir mwa sa, si mo dans koumsa, mo pe dans pou twa. Aster fer sir, seki mo dir, bouz to lekor, to pou bizin for. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Mambo, mambo, oh sega la la la, oh sega la sirpriz pou mwa kan trouv twa roul sa. To lerin roule mem, mo gagn twa kouma enn lasirenn. Mo zom kan to dir mwa sa, si mo dans koumsa, mo pe dans pou twa. Asaver sir, seki mo dir, bouz to lekor, to pou bizin for. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mo frisone kan mo trouv twa pe dans koumsa la. Laverite, nou pou amize tout lasware ziska soley leve. Mo frisone kan mo trouv twa pe dans koumsa la. Laverite, nou pou amize tout lasware ziska soley leve. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Pena erer, nou dan milie lavi zoli de zom. Tou dimoun pe tap lame, sega mambo, nou pe danse. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. Mambo, mambo, an sega la la la, an sega la la la. Nou pe melanze pou nou amize. E biensir, nou pe melanze pou nou amize atraver lezond de moradio.com. Alors donc, voilà, c'était la chanson, la première chanson demandée par Tash M.I. Et la chanson ki li finn demande, nou donn enn ti explication de cette chanson tout à l'heure. Sega Manibel de monsieur Jocelyn Perrault. Quelle chanson d'amour. Et voilà, al ekout li, al konpran. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, hein, quel classique, hein, nou bizin dir. Alors, donc là, mo pe rod enn sante ki mo pa pe trouve ditou. Donc, c'est la chanson ki monsieur, comment il s'appelle, hein, monsieur Benoît, inn telefone, li'nn demann mwa, zis dan so tour, mo pa pe trouv sante la, parski mo al dan tou album de Benoît, mo pa trouv le tit, li ki dir mwa, mo krwar se Balao, mo pa tro sir. Alors, donc, voilà, mo espere ki mo pou gagn li ziska taler. Mais pour l'instant, nou pou al tout directement faire un petit coucou à Vanessa, Vanessa, Vanessa du côté de Pointe-aux-Sables. Eh oui, Vanessa, donc, Vanessa P, comment ça s'appelle ? Vanessa pe fet so laniverser, 21 ans. Waouh, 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 Vanessa, bon anniversaire à toi. Alors donc, mo espere ki to pe pas un très bon moment. Et là, de la part de ton mari, William, li dir mwa zwe enn ti sante, e li zwe sa que pour toi, e apel Toi. Et voilà, c'est parti. Céline, c'est pour toi, Vanessa, de la part de William. E mo krwar to bizin fer li enn gro bizou la, hein, apre sa, hein. Mo ti pe asize tousel dan mo solitid, hein. Anmemtan de zwazo ti pe sante. Mo lespri osi ti pe vwayaze. Sa sante la ti pe amenn mwa ver twa. Mo leker ti pe tranble, me mo'nn les mwa kontign vwayaze. Bann zwazo la kontign sante pou donn mwa le text qu'il faudra. Pou mo dir twa tou mo santiman ki mo posede pou twa. Mwa, fransman, to dir to enn roz ki pena pikan. E twa, ki fer mwa retrouv tou seki mo ti perdi. Twa, ki fer mwa retrouv sime lalimier. Pou twa, mo gete delo desann dan larivier. Mo dir Notre Père, swaye nou lor sa mem desine. E twa, ki fer mwa retrouv tou seki mo ti perdi. Twa, ki fer mwa retrouv sime lalimier. Pou twa, mo gete delo desann dan larivier. Mo dir Notre Père, swaye nou lor sa mem desine. Mo swete ki nou lamour res touzour solid. Dan soufrans, mem dan lapenn, twa ki mo le res mo gid. Ar twa se plis kis, e mo kone ki mo napa pou dan vid. Mo les mo leker koze, sa zis pou twa mo bebe. Mo leker ti pe bloke, me mo les mwa kontign vwayaze. Bann zwazo la kontign sante, pou donn mwa le text qu'il faudra. Mo dir twa tou mo santiman ki mo posede pou twa. Mwa, fransman, to dir to enn roz ki pena pikan. E twa, ki fer mwa retrouv tou seki mo ti perdi. Twa, ki fer mwa retrouv sime lalimier. Pou twa, kan mo gete delo desann dan larivier, mo dir Et voilà, bien sûr, pour dire un très bon anniversaire à Vanessa de la part de son mari William avec la chanson En toi de Lynn. Et voilà. Et nou pou kontigne maintenant la deuxième chanson de cet appel de la part de Charles Chekdam. Salut à toi, Charles. Alors donc, Charles finn demann Tel papa, tel piti, tel Frank, tel Charles. On y va. Alors donc, li, mo espere ki li zwe. Alors donc, on y va, mo dir, on y va, me selman mo pa'nn pez bouton. Voilà, c'est pas bien. Allez, on y va. Ay, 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 ay. Alors donc, mo ena enn lapel, mo pran li toutswit, apre mo rezwe lasanson, ne t'en fais pas, Charles. Allô, salut, bonsoir. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, ki manier ou? Bonsoir. Mwa, mo bien, ou ki manier? Ay la, depi taler la, mo bien, mo ankor bien. Ah, ankor bien, korek, alor. Si ou ankor bien, mwa, mo ankor de sega ankor. Ale, koze, rakonte, explike kouma ki de sega. Sa kou la, mo pou al ekout Sesel. Ale, ale, al Sesel. De morso par Norville Ernesta. Pardon? De morso par Norville Ernesta. Norville Ernesta, ouais. Bef Nwar. Bef Nwar? Wi. Bef Nwar, ok. Wi, avek Ou met nou pese, ou met nou sekre deor. Met sekre deor. Pa ou, hein? Ti sante koumsa, hein? Ou met sekre deor. Wi, ou met nou sekre deor, wi. Ok, nou met nou sekre deor, ok. Voilà. Ok, pena problem, nou rod sa, nou larg sa pou twa, pa lakas la. Napa laraz, napa laraz. Ale, mersi bien. Ale, ale, bye. Mersi. Ale, taler. Ciao. Et voilà, bien sûr, Tilamok, Bwet Mouroum, li finn demann Norville Star, de sante, taler nou larg sa. Pena problem. Alors donc, voilà, nou rekomans lasanson de, kouma apel, de monsieur Charles. Ah wi, Charles, li'nn demande, nou large. Mo ti ena mo garson dan mo lakaz, touzour mo ti koz avek li. Mo dir, piti mo garson, ekout parol to papa li dir twa. Parol papa li dir twa, li dir enn zour kan to mars lor sime. Letan ki to mars lor sime, la pa bizin les dimoun li koz twa. Li ti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Pa bizin ki to kas to latet, anou al dan laboutik, nou koze. Letan ki nou rant laboutik, li ti lapan dever li lavi. Li vid divin, mo kontan, mo may dan so likou, mo danse. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Letan nou fini dan laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, wi, li zalou. Mama get sa, wi, li zalou, li dir, wa dire de kamwad kafe vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Letan ki nou sot laboutik, papa piti finn soule. Piti finn may mo likou, ala ki mama get sa, wi, li zalou. Mama get sa, li ankoler, li dir, wa dire de kamwad kafe vini. Piti get sa, li konpran, li may dan likou so mama, li danse. Li kriye mama papa, li dir, dan laboutik nou ti kamwad. Dan laboutik nou ti kamwad, me wi, la mo dan lakaz mo reste. Mo get piti, mo kontan, mo dir, depi piti mo swagn twa. Rive zordi to finn gran, me mo napa le ki to fer to move. Piti get mwa, li riye, li dir, papa, wi, tomem mo papa. Si dan to zenes to ti bon, mo ti mo bizin parey kouma twa. Mo get piti, mo kontan, mo dir, toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti mo garson, mo dir to fer mo leker kontan. Depi piti mo garson, mo dir depi piti mo swagn twa. Rive zordi to finn gran, me mo napa le ki to fer to move. Li ti get mwa, li riye, li dir, papa napa kas to latet. Si dan to zenes to ti bon, mo si mo bizin parey kouma twa. Mo dir piti mo garson, mo dir toultan to koz koumsa. Si toultan to rezonn koumsa, me tou dimoun bizin kontan twa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Mo kriye piti piti. Voilà, bien sûr, li kriye piti piti, ala li kriye papa papa. Se bann sante la ki finn zwe, bien sûr, twa, Adeline, de la part de William, ki li dedie sa a sa fam Vanessa, e osi Tel papa, tel piti, demandé par Charles. Alor, donk, e voilà, nou kontign sa koumsa. Apre la, nou pou retourn dan zot bann ti sega a la demann. Pou linstan, nou al pez sa bouton la koumsa. Tou seki ti la, sakenn so partner dan so lebra. Tou seki lamour, dan enn fason azordi fini san zot lavi. Mwa ki parmi, san partner, mo la mem mo tousel. Li ti pou tro dir si mo leker ti ena atase kan mo ti bizin twa, me to ayer. E voilà, bien sûr, nou al pran li toutswit avek la chanson. Atann, Tchombo, nou blok sa, nou. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Mo pa tann ou bien, mo pa tann ou bien, koz inpe for. Mo bien, ok, atann, mo desann mo, la ou tann mwa? La mo tann ou mie, enn tipe mie. Ale, koze, nou ekoute. Ouais, Gilda, bonsoir. Bonsoir, salut tout le monde. E mwa, se, voilà, mo zis demann enn sante pou Dorine. Oui, vas-y. Jean-Claude. Mwa, mo pe riye ek bann zafer ki mo pe ekoute. Ah, ben, c'est bien. Ouais. Si sa pe fer ou riye, li bon. Sa premie fwa ki mo pa rigole kouma. Ah, ben, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Ouais. Alors, donc, ça fait du bien. Ça fait du bien. Alors, donc, Jean-Claude, c'est quelle chanson? Bon, li kont inpe tou sega Jean-Claude, seki ou ena, ou mete. Enn sel sega Jean-Claude ou le? Apre, ou gagn drwa demande, hein? Ah, sa, sega sa, li kontan. Ah, ayo, mo bliye so non la. Ah, bon, mo bliye li. Ayo, mo bliye. Se pa Bred Mouroum, non. Se pa, non. Bred Mouroum, Baka Mouroum. Sa? Non. Mo pa, sega Jean-Claude, anfin, tou sega Jean-Claude, li kontan. Sa, Problem Kari? Voilà. Ou bien rod sa. Problem Kari. Ok. Voilà. Apre, lot sante ki ete? Ki lot sega ankor? Ale, Marie-José. Marie-José avek, kouma sa apel la? Marie-José Clancy. Clancy, voilà, se sa, mo bliye. Non, quelle chanson? Quelle chanson? Quelle chanson? Ah, Kelele, Kelele. Kelele, Kelele, c'est pas Marie-José, c'est Alain Permal. Ah non. Alain Permal, ouais, c'est juste. Atann, mo pe tronp lor momem la. Aster bann la pou rir momem. Ankor pe rir. Soz, la ou ti fek donn sa taler la, sa sega la, ou donn de moun pou... Repran Mon mari angle, rann Mon mari angle. Non, li vini ekoute Hana taler la, ouais. Lakel? Toulede. Lakel? Met so kote so mari. Pardon? Repran so mari? Non, non, pa sa. Rann mon mari. Wi. Non, non, kote Marie-José so mari, kouma li apel? Roger Clancy, Roger Clancy. Roger Clancy, voilà, ouais. Lakel, ki sante? Dernie fwa nou ti al pou laniverser, ti enn sante, ti sante la, se, ah, separasion, zafer koumsa. Nou de, nou inseparab ziska nou lamor. Voilà, wi, se zis. Wi, voilà. Les Inséparables. Ok, pa de problem, mersi. Wi, li ti sant sa lor so bor lamer, li ti sant sa la. Ok, super. Wi. Ok. Mersi boukou. Avek plezir, avek plezir. Me kontign riye, kontign riye, kontign riye. Ou ena drwa riye, ou ena drwa riye, kontigne. Wi. Ok. Wi, dakor. Ok. Ale, mersi boukou. Avek plezir. Bizou. Mersi. Ale, bye bye. Bye. Bye, trouve, li pa difisil pou telefone, an. Voilà. Non. Ale, bye bye. Bye bye. Bye. Et voilà, bien sûr, sur le www.mauradio.com, enn tipe rod sa. Donk, voilà, nou kontigne koumsa, nou ale. Ale, mo anvi rezwe sa sante la, mo anvi ekout sa. Ekout sa bien, ekout sa ki li pe rakonte dan sa sante la. Li apel Alain Marie-Jeanne. Tou seki ti la, sakenn so partner dan so lebra. Tou seki lamour, dan enn fason azordi fini san zot lavi. Mwa ki parmi, san partner, mo la mem mo tousel. Li ti pou tro dir si mo leker ti ena tase kan mo ti bizin twa, me to ayer. Tou seki ti la, sakenn so partner dan so lebra. Tou seki lamour, dan enn fason azordi fini san zot lavi. Mwa ki parmi, san partner, mo la mem mo tousel. Li ti pou tro dir si mo leker ti ena tase kan mo ti bizin twa, me to ayer. San twa, mo ena boukou zafer. Mo ena touzour plezir dan mo lavi. Fam, twa mo kone souvan kouma to'nn azir. Mo pas apre to dezir. Fode to briz inpe mo leker. Ena ti parey kouma mwa. Ena boukou ankor ki'nn prefer swiside. Pa finn aksepte pou viv san twa kan to'nn ale. Zot ti tro amoure, fam, to finn bles pou touletan zot santiman. Mo ret la. Sorry, je m'excuse. Mo sa konsey, sirtou bann zenes ki pe leve. Plezir enn sel zour kapav fer twa plore tou bann ane. Dormi twa triye, e vizar ena enn ki pou meyer. Li ti pou tro dir si to leker ti ena tase, be kan to partner pe tourn ayer. Mo pou sa konsey, sirtou bann zenes ki pe leve. Plezir enn sel zour kapav fer twa plore tou bann ane. Dormi twa triye, me bizin ena enn ki pou meyer. Li ti pou tro dir si to leker ti ena tase, me kan to partner pe tourn ayer. San twa, mo ena boukou zafer. Mo ena touzour plezir dan mo lavi. Fam, twa mo kone souvan kouma to'nn azir. Mo pas apre to dezir. Fode to briz inpe mo leker. Ena ti parey kouma mwa. Ena boukou ankor ki'nn prefer swiside. Pa finn aksepte pou viv san twa kan to'nn ale. Zot ti tro amoure, fam, to finn bles pou touletan zot santiman. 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 Et voilà, bien sûr, san touletan bles zot santiman. Donk, voilà, nou pe bloke enn tipe lor lapel de misie Bay. Donk, atann, tchambo, tchambo, tchambo. Eh, mwa, se mwa ki donn lelan isi, hein. Personn pa pran depar san mwa. Alor, donk, li pe pran depar san mwa. Se pa bien. Alor, donk, sa ki nou bizin fer, nou pe al zwe mintnan la chanson de monsieur, koman li apel? Eshan. Eshan, li demann Kalasimia. Donk, nou ale toutswit avek Kalasimia de Claudio Viraragu. Eshan, c'est pour toi. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. Tap lame ansam an ani, taler nou koumans briani. Hey, hey! Tap lame ansam an ani, taler nou koumans briani. Kalasimia, Kalasi, asize, taler nou ale. Tell me what you want, Kalasi. Tell me what you need, Kalasi. Soda and whiskey. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale sant sa kawal la, Kalasi. Fer nou kontan, fer nou danse, ale met nou dan lanbians kawali. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. Kas tamarin, tir so lagrin, taler Nani fer satini. Hey, hey! Kas tamarin, tir so lagrin, taler Nani fer satini. Kalasimia, Kalasi, asize, taler nou ale. Tell me what you want, Kalasi. Tell me what you need, Kalasi. Soda and whiskey. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. Kalasimia, Kalasimia, pa bizin ou ale, Kalasimia, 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 pa bizin ou ale, Kalasimia. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. Fer nou kontan, fer nou plezir, ale met nou dan lanbians kawali. Fer nou kontan, fer nou danse, ale sant sa kawal la, Kalasi. E vwala, bien sir, fer nou kontan ek la Simia, bien sir, atraver lezond de moradio.com, hein, mes chers amis. C'était la première chanson demandée par Eshan ce soir et la deuxième, Signorita avec Bad Dilemme. Eshan, c'est pour toi. Signorita la. Jamaican lady. Signorita, tomem mo reyon de soley. Bondie finn anvoye, oh. Signorita, san twa lavi nou li pa serye. Yes. Kan to pa la, baby love. Come again, baby girl. Sa fer mwa rapele tou bann zoli moman ki nou de nou'nn pase. Baby girl, come again, say. Non, zame mo pa pou les twa tonbe, parski tomem mo lamwatie. Lady, lady. Lamour ki mo ena anver twa, touletan mo pou konserve. Zoli baby, ah, servi la. Malgre bann move panse ki pe vinn res kont nou destine. Signorita, ah. Signorita, tomem mo reyon de soley. Bondie finn anvoye, oh. Signorita, san twa lavi nou li pa serye. Kan to pa la, baby love. Hey girl, kan mo ti trouv twa pou la premie fwa, mo ti plas twa dan mo leker, ti ann emwa. To ti pas avek lagras, enn bel signorita. Mo lizie ti res skote malgre lanbara di swa. Yes. Epi apre tou sa moman ki nou veki, to anons mwa ki tousala finn dispari. Fok tou bann dimoun ti pe pran mwa pou enn kou. Yeah. Parski mo ti an plin depresion, di a ton labandon. Oui, bébé, laisse-toi aller, lady, c'est comme ça, je veux te prendre, t'enlacer, te caresser, oui, pour la vie, bébé, ne t'inquiète pas, beauté, j'aimerais tant t'embrasser, te faire vibrer de chaque côté, signorita, kan mo trouv twa, to bote fatig mwa, pou mwa dir wi, se twa ki kontrol mwa, mo anvi montre twa tou mo santiman, si ena pou fer serman, me pou al get to paran. Signorita, tomem mo reyon de soley. Bondie finn anvoye, oh. Signorita, san twa lavi nou li pa serye. Kan to pa la, baby love. Ler mwa dekouver ki so nom se Natacha, sa fer mwa plezir pou tann sa son signorita ki ape rezone dan tou lanbasad, ki ape bat ziska profon mo leker. Dan okenn sirkonstans, mo pa finn gagn per, zis mo ti intimide par bote kreatir. Li tous mwa o fon mo leker. So ti mo pe sante, way, san okenn erer. Twa ki pli zoli, ki pli sexy, mo lady. Se avek twa ki mo anvi fer mo lavi. Fer mo lavi, fer mo lavi, fer mo lavi, mo lady. Twa ki mari sexy. Eh, signorita, signorita, dir mwa ki fer to zoli koumsa. Signorita, signorita, kan mo toultan mo pe vinn ding de twa. Signorita, tomem mo reyon de soley. Bondie finn anvoye, oh. Signorita, san twa lavi nou li pa serye. Li pa serye, kan to pa la, baby love. Signorita, tomem mo reyon de soley. Bondie finn anvoye, oh. Signorita, san twa lavi nou li. Et voilà, bien sûr, Signorita. Et maintenant, nou pou al zwe les chansons demandées par Benoît. Donc, Benoît, li ti demann Sizane de monsieur, comment il s'appelle ? Menoir. Desante Menoir, e li pe dedie sa a Bay Hossein. Ah ouais, Bay Hossein, se sa. Mo espere ki se Bay Hossein, hein. Si se pa Bay Hossein, zafer la pa bon ditou. Eh oui, c'est Bay Hossein. On y va tout de suite avec Sizane. Gramatin mo leve, mo tioum, mo tant avek enn laz. Mwa pe dimans me lev, soley la pe bril mo popo latet. Mwa pe fer lamontan, mwa pe monte dan mo bout lipie. Ariv an montan bou zoto, mo dir ou mo napli kapav. Mo revir mo ledo, mo pik sime la desandan. Zis divan laport zoto, Sizana pe met ar mwa. Mo dir ar mwa. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lavi la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Tibiri, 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 badam, tibiri, tibiri, badam. La e, la e, la e, lo, lo, ti la e, la e, lo, lo. Tibiri, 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 babam, tibiri, tibiri, badam. La e, la e, la e, lo, lo, ti la e, la e, lo, lo. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam. Tibili, bamba, eh. To kone mwa enn debarder, pa la ki pas lor mo latet. Bal la lor mo ledo, mwa pe galoupe pou mwa al dan trou dom. Si to lev mo simiz, Sizann, to get lor mo ledo. Dekorasion kordon kouma larous aret lor gran sime. Abe mwa seki mo dir twa, Sizann, to bizin donn mwa koudme. Nou bizin mars ansam, Sizann, pou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lavi la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Tibiri, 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 badam, tibiri, tibiri, badam. La e, la e, la e, lo, lo, ti la e, la e, lo, lo. Tibiri, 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 babam, tibiri, tibiri, badam. La e, la e, la e, lo, lo, ti la e, la e, lo, lo. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam, tibili, tibili, babam. Tibili, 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 babam, tibili, bamba, eh. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lalit la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Abe les mo reflesi ki manier mo pou amenn sa lavi la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. To bizin donn mwa koudme, Sizann, pou nou amenn sa lakaz la. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Ah, napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Ayo, napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Ah ben, napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Oh, napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Ah, napa met ar mwa, Sizann, mo dir twa napa met ar mwa. Et voilà, bien sûr, napa met ar li, Sizann, napa met ar li. Donc, et voilà, la deuxième chanson, nou ale koumsa. Et encore une dédicace à by Ocène de la part de Benoît. kriye Leon, dada o, mo kriye Leon, Leon pa kot li finn ale, li finn al met so de madam dormi. Mo kriye Leon, dada o, mo kriye Leon, Leon pa kot li finn ale, li finn al met so de madam dormi. Lile, ola lile, ola e, ola lile. Ola e, ola lile, ola e, la e, ola lile o. Lile, ola lile, ola e, ola lile. Ola e, ola lile, ola, ola, ola e, ola lile o. Tchalani, tchalana, mo donn twa, tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa, to met mwa dormi dan maribwa. Tchalani, tchalana, mo donn twa, tchalani, tchalana, mo donn twa. Tchalani, tchalana, mo donn twa, to met mwa dormi dan maribwa. Met mwa dormi dan marenwar, to met mwa dormi dan marenwar, met mwa dormi dan marenwar, mwa ena mo lasam dan kan. Mem mo simiz desire, mem mo kanson kas-kase, mem mo palto kayanbo, mo abiy mo madam bien karo. Mem mo simiz desire, mem mo kanson kas-kase, mem mo palto kayanbo, mo abiy mo madam bien karo. Lile, ola lile, ola e, ola lile, ola e, ola lile, ola la la e, ola lila. Lile, ola lile, ola e, ola lile, ola e, ola lile, ola la la e, ola lila. Lile, ola lile, ola e, ola lile, ola e, ola lile, ola la e, ola lila. Lile, ola lile, ola e, ola lile, ola e, ola lile, ola, ola, ola e, ola lile. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Benoît, linn dedie tou le de a so kamarad Hossein. Et maintenant, nou pou al du côté de Seychelles avec les demandes de monsieur Tilamok, Bred Mouroum avec Bef Noir et bien sûr, Norville Ernesta. Et voilà, c'est parti, on y va tout de suite. Aha. Voilà, voilà, c'était la chanson demandée par Monsieur Tilamox Premier. Alors donc, ce deuxième, Ou met sa, ou met nou sekre deor. Se la mo konpran ki li dir, ou met nou sekre deor. Et voilà, nou ale tout de suite. Tilamox, Bwar mo rom, c'est pour toi. Voilà, donc, voilà, nou pran lapel la. Apre la, nou retourn avek Sekre Deor. Ah, donc, voilà, remersi li pa si lwin. Allô, salut, bonsoir. Bonsoir, Mister J. Bonsoir, comment allez-vous, Marie-Ange ? Eh, ça va, ça va. Ça va, ça va, c'est bien, c'est bien si ça va, ça va. Donc, voilà, depi ki ler to pe ekout emision d'ailleurs, hein ? Be, mwa, mo ekoute, apre mo aret enn ti kou, nou dine ek fami, apre mo retourne. Sa fer lontan, hein, depi petet apartir de 10 heures, peut-être. Ah, ok, mais c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Alors, Mais bien sûr. Alors, qu'est-ce que je peux faire pour vous ce soir, madame ? Tchou ! ok, Jacques. Bon, si to le nou koz franse, nou koz franse. Non, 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 koz seki to anvi, me pa koz italien, pa koz sinwa, pa koz sinwa, pa koz italien, pa koz alman. Mo pa pou kapav, mo pa pou kapav, sa misie ki'nn telefone taler la, la. Misie sorti Kanada, res Kanada la. Yannick, Yannick, le Canadien, ouais. Misie le Canadien, li dir tou lor twa, non? Me mwa, mo ti deza dir twa, zis mo azout sa ti parol la, to mem nou bonbonn loxizenn. Ah bon, ok, ok, ça, je ne sais pas. To bien kone twa, loxizenn, kot nou pran loxizenn. Parski si nou pou bizin koz franse, nou pa koz okenn lang, si nou koz nou kreol. Normal, nou koz nou kreol. Nou koz nou kreol, sa kreol lontan la, kouma mo dir twa lot fwa, sa kreol lontan la. Wi, wi, sa kreol lontan la, epi reziste sa. Donk, voilà, nou bizin reamenn li. Non, non, kote, non, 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 mintnan, nou koz kreol aranze. Non, me mwa, mo ti kontan, mo ti kontan gagn sa bann profeser ki swadizan pe montre kreol a lekol, dan Lil Moris. Mo ti kontan challenge zot enn ti zour, mo ti kontan sa, me mo ti pou demann zot kelke mo, kelke fraz, kelke desi, desi, dela. Mo tann to follow la, mwa, mo pa, non, mo ti pou demann zot, mo ti pou demann zot, mo ti pou pran trwa ou kat profeser ki swadizan pe montre kreol dan Lil Moris. Mo ti kontan challenge zot, mo donn zot enn fraz, mo dir zot ki sa fraz la pe dir. Ouswa mo dir zot de trwa parol, et cetera, et cetera, dan enn tan, eski zot pou kone kouma ti dir bon aniverser lontan, kouma ti dir tel, tel zafer, kouma ti dir tel, tel zafer an kreol morisien? Voilà. Non, me sa, se, mo pa kone kouma dir, se enn tristes, me tristes, mo pa, non, me bann zenn la mem riy mwa, zot pa konpran kouma mo koze. Zot demann mwa, mo explik zot, mo demann zot paran, si pa zot koze, si pa zot kominike, kouma zot piti, kan mwa mo vini, hein, e mo bizin montre zot, dir zot sa bann parol la. Non, twa to for, Zak, mo pa ena to nivo, parski ena bann zafer kot to rakonte, mo pa konn ditou sa, hein, taler la, sa sega Manivel zistwar la, sa, mo pa konn ditou sa, hein. Ah bon, konn sega la. Konn sega la. Mo konn sega la. Me to pa ti kone, mo konn sega la. Eski to ti kone, eski to ti kone sega la, se enn sega lamour, sa? Non, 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 mo pa konn nanye, mwa. Mo kone manivel la, si li pa pran sa, mari, se pouse, ou bizin kol li, sa finn rouye, ou pous loto la, tou, me sa sega la, ke to'nn rakonte, plizier sega dayer, hein, paret lot la, mo ti boswar, lot la ti boswar, toulede ti boswar, mo pa kone sega boswar zistwar la. Nou aprann boukou ek twa, nou aprann ek twa, sa nou pa kapav. Me ekrir mo ni la, ekrir mo pa kapav ekrir, e mo ekrir inpe kouma mo kapav, me ekrir kreol la, nou pa'nn aprann, nou pa kone. Pa'nn aprann, pa kone. Non, me koze, eskiz mwa, nou koz nou kreol bien trankil, hein. Tou me respe. Mo pe esey demann twa, mo pe esey demann twa de ti sante la. Wi, de ti sante. Wi. Ti pa kone si ti pti, si pa li gro. E inpe sante de louanz, kapav zwe sa, si Wi, wi, bien sir. Demin. Ena tou dimoun ki ekoute, hein, parski mo pa ale Nou zwe tou seki morisien. Pourvi li morisien, nou pena okenn problem. Ke se swa li an pos, pourvi, enn fwa li pe sant kreol. Pena problem, voilà. Ke se swa a legliz, ke se swa dan le tanp, ke se swa ninport kwa. Non, wi, me sa te mo tenir boukou, mo tenir boukou a sa, me pourvi pena, non, pourvi si kapav, sinon mo pou donn twa de lot sega. Allez, vas-y, vas-y, je t'écoute. Alor, enn apel Sintespri kan to la. Ok. E par Vanessa Ferré. Pa, kote? Santez la, santez la apel Vanessa Ferré. Oubien kapav ena lot ki sante, ti sant sa dan legliz. Mo ti aprann sa dan legliz. Ok, enn fwa li kreol, hein. Li sant li an kreol, se sa? Li, non, non, la, li kreol la, mo, Non, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon, Vanessa Ferré, bon, tit la mem, se twa, Sintespri kan to la. Ok, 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 ok. Pli kler ki sa, non, tu roules, tu roules, tu roules. Mister J, pli kler ki sa? Ou pa kapav, Sintespri kan to la. Lot la apel Enn soley. Enn sel soley, dayer, enn sel soley. Donk, enn soley. Parski mo kapav dir twa enn soley. Enn soley. Oubien to prefer enn soley, ok? Pran li kouma to le, par Erika e Billy. Erika e Billy. Me Erika e Billy. Ok. Mwa, mo konn nou gete si nou kapav zwe li, nou zwe li, si pa kapav zwe li, mo fer twa fer lapel ankor. Wi, si to pa kapav zwe li, mo donn twa de ti sant. Ok, pa de problem, pa de problem. Ok? Avec plaisir, pa de problem. Allez, merci beaucoup. Merci. Bonne émission, bonne continuation d'émission. Marianne, Marianne, mo oblize enn zafer la, ok? Dir mwa de zafer. Mo dir enn zafer, apre si to kapav al reflesi ki sa ve dir, apre lerla to vinn dir mwa ki ete sa. Ayo, sa lerla, mo kapav reflesi, mo kapav reflesi, mo finn rouye, sa bann zafer leze. Non, me pa bizin to reflesi sa lerla, dime to kapav reflesi li, kan to leve gramatin. Non, me si mo pou atann demin, aster mo pou al reflesi enn nwit, mo pou mal dormi pou demin, mo pou dir twa. Lamem to pe met mwa dan sa la. Mo apele. Pou mwa gagn traka. Ale, dir mwa, dir mwa touzour. Pou mwa pe kiriez, mwa, dir mwa. Taler mo dir twa li sinpleman, taler mo tir mo leba, mo montre twa ki mo. Taler to pou tir to leba? Taler mo tir mo leba, mo montre twa ki mo. Mo'nn mor, mwa. Ok. Pou la, pou koumanse, to pa met leba. Non, non, ekout sa, sa. Ale, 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 ale. Enn kastet sa. Non, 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 Mister J, non. Pa kapav, pa kapav, pa kapav konpit ek ou, mo pa met ou parol la pou le, pa pou kapav. Zak, exkiz mwa, to enn gran moniman, me kot mo pou al kapav kone sa? Dir aster lamem repons la. Non, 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 non. Mwa, non, se twa pou dir repons, kikfwa taler pou ena dimoun pou vini, pou dir mwa koumsa, "Wi, Mister J, ou ti pe dir tel zafer, taler," vwala, li dan enn sega, sa, de tout fason, li dan enn sega. Ok? Li dan enn sega, nou bann sega la mem ki ena latrap ladan. Non, me dan enn sega, ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, mo tousel ki ti baye la. Vwala, li la, li dan sa, li dan sa sega la, li dan sa sega la. Ladan li dir koumsa, ladan li dir koumsa, hein? To pe met to ti pa, to pe met to ti pa, gran pa, to pa kapav, taler mo tir mo leba, mo montre twa ki mo. Ki sa ve dir sa? Non, Zak. Kouma apele Josiane Kassambo, mo krwar ki sant sa, non? Wi, Josiane Kassambo, se exakteman, se Josiane Kassambo. Non, mo ena li lor vinil, mo ti aste sa, la chanson s'appelle Ena 10 pie. Ena 10 pie. Mo'nn deza dimann sa sante la, me sa, ou pa pou kapav al kone sa. Ki lepok sa, papa? Mo tir ou leba, wi, wi, wi. Mo rapel aster, wi, me, oh. Ena 10 pie, ena 10 pie divan mo laport, divan mo laport, ki ti balie la, madam Onorab, ki ti balie la. Tchou, Zak. Madam Onorab ek madam Fidel, ti anpes mwa pase. Mwa lopital, mo lakaz pa lopital. Wi. Apre, sant ankor inpe, me sa tir leba la pou montre ki mama la, mo krwar pou bate, tousala. Non, non, me taler, non, me al ekout sega la, al ekout, pran to letan, rod sega la dan lasemenn, se pa demin, asize, to ekout. Non, sega la, li bien ranze, li la, tro tar. Sega la, li bien ranze. Li bien ranze, li pa bien ranze, me al ekout li, al esey konpran ki li pe dir dan sega la, ki zistwar li pe rakonte. Zom met leba, ou pou tir ou leba pou montre li ki zom met leba. Non, mo pe dir twa, ekout sante la, pa koz mwa, mo pe dir twa sa. Al ekout sante la. Non, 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 me alepok, alepok, se bann zom osi kapav dir sa, ok? Ale, donk, vwala. Ki lepok sa? La, ki lepok sa? Ale, donk, vwala. Ok, mo asize, mo ti asize avek, parski Nancy Bérougère finn repran lasanson, me li pa konpran nanye ki li pe sante. Li dir, mo asize, mo zwenn ar li, mo asize, mo rakont li sante la depi A ziska Z. Li dir, ayo, tou sa letan la mo pe sante, mo pa konpran ditou ki mo pe sante. Aster la, twa ki pe fer mwa konpran ki ete sa. Vwala. Me Nancy Bérougère, deza, li fo, li, mwa, kot mo pou al konn sa, mwa? Wi, wi, mo pe dir twa, vwala. Ale, bon, vwala, Marie-Ange, mersi, mersi d'avoir appelé. Mo va al rod to de sante e apre la, mo zwe sa pou twa. Me an se moman, mo resi koup enn sante de misie Tilamok ki mo bizin rekoumans sa, apre la, mo zwe de sanson ki ete soz. Ena osi le sanson de, kouma apel la dam la? Gilda Laviolette osi finn demande. Alor, donk, ayo, vwala. Exkiz mwa, non, ah non, pa de problem. Mo demann zot mo exkiz, e, wi, non, non, pa de problem, pa de problem. Rekoumans, rekoumans sante la, e Pardon? Non, rekoumans zot sante, mo dir zot sorry, exkiz mwa, non, non, pa de problem, pa de problem. Zot konpran, bann, mo bann oditer, oditris, zot tre zanti, an, kanmem. Kapav pa zanti la, Zak? Taler mo tir mo leba, taler mo tir mo leba, mo montre twa ki mo. Ale, ale, bye bye. Non, pa tire, mo pou gagn per. Bye, bye. Bye, bye, bye. Oh, Seigneur. Ale. Et voilà, bien sûr. Voilà, et voilà, c'était bien sûr Jésus, Marie, Joseph, li pe dir. Alor, donk, nou rete, ou met enn mo, nou sekre deor, nou retourn avek set sanson, nou rekoumans pou misie Michel Tilamok. la, biensir, li'nn met so sekre deor, nou dir, misie Norville Ernesta, du kote de Seychelles, finn zwe pou Ti Lamok, Bred Mouroum. E la osi, nou finn gagn lapel de Gilda Laviolette, ki li pe dedie de sante pou so ser, so defin ser, Dorine. Dorine, se te parmi enn mo oditris, pou mwa, mo kapav dir mo oditris ki'nn swiv mwa dan tout le radio, hein. Dan tout le radio, sa fe plis ke boukou dane ki li finn swiv mwa dan boukou de radio, donk ki mo'nn travay, mem dan lapremidi, pe inport kot sa, li toultan ti ekout mwa, ti enn fan, enn siper fan. Mais malheureusement, elle n'est plus parmi nous, que son âme repose en paix. Donk, sa ser Gilda finn demann de ti sante pou el. Donk, vwala, nou ale avek Problem Kari. Enn zour madam Bob al bazar, touzour problem kari. Anou ale. Nepli kone ki pou kwi, li dir a misie Bob, to amani. Zet inpe dan legim, li panse pou fer plezir so mari. Enn semenn li asom pou vann mem lasos. 14 liv lalo pou 7 zour, dine, dezene. Kari lalo dan bol, misie Bob li finalman konte. Li dir pou fer li gagn kongolo si sa kontigne. Pa kapav toulezour lalo pandan 7 zour. Ankor lalo? Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Kwi enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Kwi enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Lasemenn swivant, madam Bob rode dan bazar. 14 liv sousou ki bien zerme, ti sousou listre. Li amenn sa lakaz, li dir, mo pou aranz to kari. Sousou napa pou fer twa gagn kongolo. Met sousou dan dal, premie kou, lot kou dal dan sousou. Plizier fwa sos blan, sos tou kouler, ouswa frikase. Li dir, misie Bob, to'nn lev nene ar mo lalo. Aster la mwa piyar sousou ki to pou dir mwa. Ankor sousou? Ankor sousou? Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Kwi enn lot kari, par exanp, atol ouswa pipangay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa al sa koumsa. Poz inpe pou mo pa gagn disoutri. Si kari sousou ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Kwi enn lot kari, par exanp, atol ouswa pipangay. Wi, mo ti dir mo kontan nana sousou, me pa al sa koumsa. Poz inpe pou mo pa gagn disoutri. Atol mo finn kwi, madam dir pipangay osi. Konn pou sort ar Bob, li pretann si li manz sa souvan. Letan mo kwi rav touleswar, li rev komeraz. Bred sonz brinzel, li dir lagratel. Margoz, li a dir ou tro amer, siro mo tro dou. Brem tann li soufle, zariko tann li gagn malad lakagn. Pomdeter tout lanwit li larg bonm, li eklat tou mo dra. Ay, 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 dan karay, ki la ki vay. Oh, koumsa sa, hein? Bon. Si kan mo koz ar douser, pa fer twa per, parol misie Bob. La enn lot metod mo servi pou to gagn koreksion. Bob anfons enn patol tou so dimansion dan lagorz madam. Madam kriye pardon, pa pou fer ankor. Si kan mo koz ar douser, pa fer twa per, parol misie Bob. La enn lot metod mo servi pou to gagn koreksion. Bob anfons enn patol tou so dimansion dan lagorz madam. Madam kriye pardon, pa pou fer ankor. Sa enn ti zistwar bazar yer ki finn rakont mwa. Dernie fwa madam Bob ti aste enn sak pou fer kari. Bazar yer pez enn sak 14 liv san dimande. Madam la get sa, li frisone. Ek difikilte li panse sanse, li naval pa tol kri. Aster zak 14, li va so lapo, li pou gagn zaketri. Sanz so dimansion, madam, ti donn enn piti piti. Zis pou enn sel repa ki li pou kwi sa. Et voilà, bien sûr, c'était la première chanson demandée par Gilda La Violette. E an mem tan, mo ena enn anrezistreman, enn fwa, Dorine ti lor enn emision, mo'nn fer li sante, li'nn sant enn dibout. Alor donk, mo kapav anvi zwe li, me selman mo bizin demann lapermision de lafami pou enn zour mo zwe li, fer zot ekout li. Si zot anvi, hein. Donc, voilà, c'est bien. Donc, voilà, Gilda. Donc, c'est ta sœur, bien sûr. Li ti vinn dan enn emision, c'était pas, c'est pas sur Internet, hein, li ti dan enn lot emision, lor enn radio ki mo ti pe fer avan. Alor, donk, li ti telefone, e mo'nn dir li, to bizin sante, to bizin sante. E inn arive, e ki li'nn resi sant enn ti bout pou mwa, e mwa ankor ena sa lanrezistreman la, e si mo anvi zwe li pou twa, Gilda, to bizin lapermision de lafami, mo kapav zwe li. Ale, nou al ekout sa, nou de inseparab, Roger e Marie-Josée Clancy. Ler mo ti dir twa wi, mo kone ki sa pou dir pou lavi. Malgre le difikilte, nou'nn fer tou pou nou lamour la dire. Lavi li kouma bann vag, nou kone ki ena de o e de ba. Nou'nn pran tou le bon kote e nou pe roule dousman, dousman. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Kan to konpreansion gate, to'nn anpes mwa derive. Tou bon ledikasion, se par twa ki nou zanfan finn gagne. Mo finn sey al rode fam kouma twa, mo pa finn trouve. To mem mo lalimier, mo lame drwat, se twa mo lamour. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. To finn al gout goute, lezot krwar zot meni siperyer. Anou ale. Me kan to retourne, to santi ki repa dan lakaz meyer. Soso mo tir to manze, sousou sounouk pena pikan. E sa mo pou kontigne donn twa ziska lafin de tan. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab, pena nanye pli for. Nou de inseparab ziska nou lamor, nou lamour, sa li inbatab. Et voilà, bien sûr, c'est les chansons demandées par Gilda La Violette. Et voilà, tu peux me mettre, s'il te plaît. Donc, mo panse ki ena anvi ki mo zwe la chanson ki mo finn anrezistre de Dorine, e mo fer twa ekout li. Voilà, par ta permission, hein, par ta permission, mo zwe li. Lane pase, mo napa ti ena mari. Sa lane la, be mo krwar mo pou ena. Mo mama ti dir mwa, mo tifi, get bien ar ki to marye. Zenn zan zordi, fode pa ena konfians. Mama, mo le marye, mama, ayo les mo ale. A mama, mo le marye, mama, mo finn trouv mo boner. Wi, mama, mo le marye, mama, ayo les mo ale. A mama, mo le marye, mama, mo finn trouv mo boner. Me aster la ki mo finn resi marye, nouri dilo, ape tonbe dormi. Me sa ti nwar la, me li bien dominer. Li napa panse soto ki li kas mo leker. A mama, mo ti le marye, mama, aster dife lor mwa. A mama, mo ti le marye, mama, mo pa ti kapav tini. Wi, mama, mo ti le marye, mama, aster dife lor mwa. A mama, mo ti le marye, mama, mo pa ti kapav tini. Et voilà, bien sûr, zot finn ekout li. Donc, de Gilda La Violette, c'était bien. Parski li ete vreman lwin, bann emision, dan tout emision, kouma mo dir, partou kot mo fer bann emision sur l'onde, li swiv mwa partou atraver l'internet, bien sûr. Et voilà, bon, li ti sone, donk mo dir li, to bizin sante, to bizin sante, to bizin sante. Et voilà, li finn arive, li finn resi e sa ti sante la pou mwa. Alors donc, ça fait plaisir, ça fait chaud au cœur et aussi ça fait une émotion, parski li enn fidèle parmi les fidèles de mes auditeurs, de mes auditeurs. Voilà. Alors donc, et voilà. Et puis Marie-Ange Baudat, linn demande enn sante ki s'appelle Saint-Esprit et Kantola avec Vanessa Ferré. On y va tout de suite. Marie-Ange, c'est à toi. Sintespri, kan to la, mo lam li dan lazwa, to prezans, samem mo rekonfor. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker. Sintespri, napena lot ki twa. Dan to prezans, mo ena lagerizon. Dan to prezans, mo santi mwa pli for. Dan to prezans, mo ena ladelivrans. Sintespri, napena lot ki twa. Sintespri, kan to la, mo lam li dan lazwa, to prezans, samem mo rekonfor. To lape, to lazwa, li ranpli mo leker. Sintespri, napena lot ki twa. Dan to prezans, mo ena lagerizon. Dan to prezans, mo santi mwa pli for. Dan to prezans, mo ena ladelivrans. Sintespri, napena lot ki twa. Dan to prezans, mo ena lagerizon. Dan to prezans, mo santi mwa pli for. Dan to prezans, mo ena ladelivrans. Sintespri, napena lot ki twa. Sintespri, napena lot ki twa. Sintespri, napena lot ki twa. Et voilà, bien sûr, Saint-Esprit et Kantola. Vanessa Ferré, bien sûr, Vanessa Ferré. Donc, et puis aussi, li finn demann la chanson Enn Soley de Erika et Billy. On y va tout de suite, Marie-Ange, c'est à toi. Oh soley, Zezi Kri pe apel nou ek so Lespri. Enn soley ape leve lor nou lepei. Enn soley ape leve lor nou pei. Enn soley, enn soley, enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Nou sanz dezespwar pou nou met lalimier. Annou tir sa fenwar, les briye lazwa Bondie. Annou vinn zwenn ansam, Lespri Sin desann. Kouver nou, ranpli nou e diriz nou. Enn soley ape leve lor nou lepei. Enn soley ape leve lor nou pei. Enn soley, enn soley, enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Sa nou ti pei beni, kretien, annou reyni. Annou tom azenou, priye delivrans spiritiel. Lennmi pe atake inpe partou kote. Annou zwenn ansam, annou priye for si lekile. Enn soley ape leve lor nou legliz. Sante! Enn soley ape leve lor nou pei. Enn soley, enn soley, enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Enn soley ape leve lor nou lepei. Enn soley ape leve lor nou pei. Enn soley, enn soley, enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Enn soley ape leve lor nou legliz. Enn soley ape leve lor nou pei. Enn soley, enn soley, enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Enn lespwar ki met lazwa dan nou leker. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par Marie-Ange, Enn soley. Et avant ça, c'était Saint-Esprit et Kantola. Me mwa, mo bizin fer sa. Bonjour à tous, de la part de Wanty Properties, nous vous remercions d'être venus en grand nombre durant notre Open Days. Nous remercions aussi nos partenaires, la NIC et Vivendi. N'hésitez pas à venir nous voir. Surtout, on a annoncé que le bloc B est totalement sold out et nous sommes déjà à 30 % de la réservation pour le bloc A. N'hésitez pas à venir nous voir, réserver une visite avec nos sales agents sur notre mock-up unit à Sodna et venez vite faire votre réservation. N'hésitez pas. E zot kapav kontakte Wanty Properties sur le +230 54 50 58 12 ou le +230 59 79 91 19, ou sinon, zot kapav fer osi le +230 54 21 55 77. registry@wantyproperties.com, and that is Wanty Properties, you cannot go wrong. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mau Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. On the stunning west coast of Mauritius, life moves to its own vibrant rhythm. It is a place where culture, connection, and true freedom come alive in every moment. Start your morning at Cascavelle, where convenience meets the easy pace of the tropics. Experience a lifestyle built around well-being, movement, and a perfect sense of balance. And at the end of every day, you return home to a space that is truly extraordinary. Introducing Magenta Parkside, a prestigious new chapter on the beautiful West Coast. Secure one of the final plots, available from 7.6 million rupees, exclusively for Mauritian citizens. Contact the Medine sales team today. Magenta Parkside, your destination, your home. Avan ki nou retrouv nou dan lemision, mo fer zot rapel ki zot kapav aste enn terin de mintnan, e sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir dan Lil Moris, c'est à vous de le faire maintenant. Alors donc, vous qu'à contacter l'équipe commerciale de Medine sur le +230 54 51 33 33, ouswa zot kapav kontakte Mo Radio à travers le Messenger de Mo Radio, ou sinon zot kapav kontakte mwa sur le +44 78 81 76 42 34. Mo kapav diriz zot exakteman kot zot bizin ale pou zot gagn kontak avek Medine pou zot aste zot ti terin. E sirtou le zenn, si zot anvi fer enn fitir a Lil Moris, c'est à zot de le faire de maintenant sur le +230 54 51 33 33. Mo Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur moradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Et voilà, bien sûr, de retour. La, nou zwe sa ti sante la, nou ale koumsa. Epi osi, ti ena enn dimoun ti telefone pandan lapib, donk, mo panse sete Ruben Ivanandi, to kapav retelefone, s'il te plaît. To leve 5 er dimatin, an ete kouma an iver, pran to bake, to al lor ros lamer, kan fini to pou pri manze, to mari, to zanfan leve, zot dite finn fini pare, dezene so dan katora, kan to la na pena traka, galoupe ala to bronze, plis lizinn pe ki twa pe ale, ler rant tar, boukou maltrete, si pa ale, bonis pou koupe. Toulezour sa mem deroulman, sa mem zot apel devlopman. Se pou sa zordi mo sant twa, twa fam, twa mo lame drwa. Fam, tou roz lor later pa pou ase enn bouke pou twa. Fam, mo sant to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam. Et voilà, bien sûr, nou al pran sa lapel la, parski ti telefone taler, mo pa'nn kapav pran li parski ti ena lapiblisite ki ti pe zwe. Alors donc, salut, bonsoir, rebonsoir, Ruben. Bonsoir, mon pote. Ouais, ouais, voilà. Oui, ça va, ça va, ça va, ça va. Tan ki mo to pot, mo korek. Pa pot anba lili, hein? Non, pa kone mwa. Mwa mem to pot, mon pot. Alors donc, voilà. Non, isi, kan nou enn kamarad, nou dir, "Salut, mon pote." Oui, je sais, je sais, je sais, je sais. On veut faire une plaisanterie, là, moi. Alors. Sinon, la, mo'nn pran de ti sega la, mo dans enn kou. Voilà. Anfin, pa de ti sega, ena kat sega, pa kat, oubien pa zis de. To bizin oblize donn zis de, to pa kapav donn kat. Ouais. Apre, to mem dernie lapel la, nou pa pou pran lapel apre sa, hein. Ale, vas-y, on t'écoute, toi. Ala, mo demann enn Payanke, Donn mwa, par Babale. Avek mwa, ena de swa la, mo pa kone ki pou demande la. Par Désiré Victor. Ok. Pou souvenir Diego ou Madame Manuel? Madame Manuel par ki? Par Désiré Victor. Mwa, mo pa pou diskite. Mo panse, mo panse, mo panse. Pa amenn sa tifi, pa amenn sa tifi dan disko. Wi, mo kone, me enn popouri sa, non? Li sant sa ladan. Wow. Li pa'nn repran lasanson, se enn popouri ki li sant sa ladan. Me se pa grav. Le premie la, se, avan sa, ki se, to ti dir mwa lakel la? Ah, Babale. Non, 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 soz, Souvenir Diego, non? Souvenir? Ouais, Souvenir Diego, ouais. Par Désiré Victor. Ok. Alor, dir mwa lakel to le la. Me samem ki pa pe kone la. Be, mwa avoy Souvenir Diego la, pli bon. Ale, to kite twa. Ah non, parski Madam Manuel la, li pa sante sa, li. Ouais, pa so sega sa, li enn, mo krwar li enn popouri, ouais. Ok. Ale, pa, li enn popouri, se sa. Voilà, se sa. Non, me non, si to pe demann enn sante de Désiré Victor, se mie ki to met enn sante ki li sante li tousel. Parski li enn popouri ladan, ena Dalon sante, li, li sante, ena, se enn omaz ki zot ti fer a Jocelyn Perrault, dan sa sante la. Enn konpilasion, enn popouri, ouais. Enn popouri, enn omaz ki zot ti fer a Jocelyn Perrault. Voilà. Mo prefer zwe Souvenir Diego, mo kone ki sa pou fer twa plezir osi. Ok. Ok, Zak. Avec plaisir. Allez, merci d'avoir appelé. Ok, toi. Allez, pas de problème. Merci beaucoup. Avec plaisir. E tou seki inn ekoute, sirtou enn gro bizou a Zilda la Violette. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Allez, bonne soirée à vous tous. Bonne émission à toi aussi. Merci. À bientôt. Allez, à bientôt. Et voilà, c'était bien sûr Ruben Ivanandi, nou finn repran, li finn retelefone, c'est bien. Donc, et voilà, nou pou kontign sa sante la, apre nou zwe so de sante. Fam, sa sega la pou twa. Fam, vini dans ar mwa. Gard ou pe ala to branse, kis lizinn, pe ki twa pe ale, ler rant tar, pou maltrete, si pa ale, bonis pou koupe. Toulezour, sa mem deroulman, sa mem zot apel. Et voilà, bien sûr, nou pran lapel la tout de suite. Donc, voilà, apre nou rekontign la chanson. Salut, bonsoir, monsieur. Comment allez-vous? Allô? Allô, allô? Allô? Oui. Allô? Oui. Bonsoir, Jacques. Bonsoir. Sorry, dernie ler, mo tant enn sans. Ben, normal, normal, non. To kone, avek to tant enn sans, avek mwa, pena problem. To kapav tant sans. Ouais. Apre sa ti moman enn tipe emosionel la, e li vreman tousan, hein, li vreman tousan, e mo dir sa madam la, kouraz. Oui, oui, bien sûr. Gard sa bann bon souvenir de so ser. Oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ouais. Bon, mo ti pou demann twa de sega, enn par Alain Ramanisum, oui, Frérot Rodriguez. Ouais. Epi Mizer me onet par Toto Lebrasse. Toto Lebrasse. Ok? Ok, pas de problème. Merci, Jacques. Allez, bonne soirée. Avec bonne soirée. Allez, bye bye. Allez, bonne écoute. Merci, bye. Allez, bye bye. Merci, bye. Bye. Et voilà, bien sûr, c'était Krishna. Du côté de Dallas, li finn telefone, li finn demande. Malgré an retar, maintenant, messieurs, mesdames, mesdemoiselles, alors donc, lalign telefonn finn ferme, zot pa pou kapav kontign telefone parski fini ferme. Ale, nou kontign sa sega la, nou al rod sa de sega la, nou reyni, sa kat sega la, nou al rode. E pou nou terminn sa zafer la, serye. Alors donc, voilà, on y va. San to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam, mo parol li sinser, sorti di pli profon mo leker. Fam, sa sega la pou twa. Fam, vini dans ar mwa. Gard ou pe ala to branse, kis lizinn, pe ki twa pe ale, ler rant tar, pou maltrete, si pa ale, bonis pou koupe. Toulezour, sa mem deroulman, sa mem zot apel devlopman. Se pou sa zordi mo sant twa, twa fam, twa mo lame drwa. Fam, tou rozo later pa pou ase pou fer enn bouke pou twa. Fam, mo sant to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam, mo parol li sinser, sorti di pli profon mo leker. Fam, sa sega la pou twa. Fam, vini dans ar mwa. Fam, sa sante la pou twa. So travay, ler to rant lakaz, pa gagn letan pou to repoze. Enn ta linz pe atann twa pou drese. Kan fini, res dan lakwizinn. Ti mama, to pou vini, me to louvraz napa ankor fini. Degaze dilo pe arete, to lazourne pankor termine. Fam, tou rozo later pa pou ase pou fer enn bouke pou twa. Fam, mo sant to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam, mo parol li sinser, sorti di pli profon mo leker. Fam, sa sega la pou twa. Fam, tou rozo later pa pou ase pou fer enn bouke pou twa. Fam, mo sant to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam, mo parol li sinser, sorti di pli profon mo leker. Fam, sa sega la pou twa. Fam, tou rozo later pa pou ase pou fer enn bouke pou twa. Fam, mo sant to kouraz, pou enn fwa pa dir mwa pe fer tapaz. Fam, mo parol li sinser, sorti di pli profon mo leker. Fam, sa sante la pou twa. Fam, tou rozo later pa pou ase pou fer enn bouke pou twa. Et voilà, bien sûr, Fama Fama de monsieur, kouma apel li, Trapu, Renel Trapu, bien sûr. Alors donc, et voilà, seki nou bizin fer mintnan, nou pou al la prochaine chanson ki finn telefone par monsieur Ruben Ivanandi, li finn demande Payanke de monsieur Babale. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ronferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ronferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Ala li pase la, kouma dir Air Maurice inn lanse. Li pran direksion lamer, li al rod manze pou so piti. Enn zwazo li pa per, li pa vol, pa korom ni sante. Me selman li bien fier pou so valer, pou so siperyer. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ronferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ronferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Dan glasie montagn kote ena briyar, laba mem li repoze. Pena wikenn, pena banane, li pena konze piblik. Leve latet ou gete lao, wa trouv li lao dan lezer. Bann zanfan grate lamer, dimann enn ti pwason. Payanke, donn mwa, donn mwa, donn mwa enn ti pwason payanke. Payanke, vinn la, vinn la, vinn la, les mwa donn twa payanke. Payanke, vini, vini, mo napa pou ronferm twa payanke. Si to donn mwa enn ti pwason, mo pou frir li, mo manze. Mo pou priye Bondie pou twa, pou prezerv to liberte. Payanke, Et voilà, bien sûr, Pa Yankee, la deuxième chanson, Souvenir à Diego, à Désiré Victor, Ruben Andy, c'est à toi. Et voilà, bien sûr, c'était les chansons demandées par monsieur Ruben et Even Andy. Et puis aussi, nou finn gagn dernie lapel de ce soir. Et ce dernier lapel nous vient du côté de Dallas, de la part de Krishna. Et il a envie d'écouter Frérot Rodriguez de monsieur Alain Ramanisum. Pourquoi pas ? Pourquoi pas ? Ekoute, garson, ki mo pou dir ou. 5er, 8 mitan, tou pa la, tou pe get so li ala kouse. Lapre kouma fer lor bato kase, ti ena boukou, boukou zanfan ki ti ape rod enn kari. Mo ti ape desann, mo laligne file dan mo lame, letan mo get twa frero, mo trouv twa dan solitid. La mo asize, mo kas enn poz kot li, mo asiste li gete, ziska soley ala kouse. Ayo, anmetan bann zanfan la monte, de ti beng dan zot lame, de ti beng, beng dan zot lame. Ayo, anmetan bann zanfan la monte, de ti beng dan zot lame, de ti beng, beng dan zot lame. Mo tir sigaret la, mo donn frero, li dir mwa non, li pa pou fime, so latet fatige. Mo dir li frero, dir mwa kifer, touletan to la mo vinn lapes, mo trouv twa lor sa ros la. Pou so rezon, lor problem so lakaz, zanfan tro fer tapas, li oblize lor sa ros la. Isi, li trouv bato kase, peser pe triann zot lavi pou gagn de ti beng beng. Lot kote, li trouv lakour bato sab laba, ler soley pe al kouse, li kouma enn piko lorye. Lot kote, li trouv lakour bato sab laba, ler soley pe al kouse, li kouma enn piko lorye. Mo dimann li kot li reste, li dir mwa non, li pa res isi, li finn vinn pas enn konze lor later Lil Moris. La li dir mwa zenn Rodrige, peser lor so lamer laba, ti benn napa mizer. La li rakont mwa, 6 an lasesres finn gagne, siklonn Celine te lor la, sinon nou ti pou korek. Mo dir li frero, napa kwa ki nou pli korek. Lavi la ase difisil pou tou dimoun ki pe viv antie lor sa later la. Ayo, la nou kriye, nou toulede, nou latet fatige. Mwa avek mo frero Rodrige. Ayo, la nou kriye, nou toulede, nou latet fatige. Mwa avek mo frero Rodrige, nou latet fatige. Nou pe get enn lavi kolorye, nou latet fatige. Mwa avek mo frero Rodrige, nou pe get soley ala kouse. Mwa avek mo frero Rodrige, nou latet fatige. Nou pe get enn lavi kolorye. Et voilà, bien sûr, frère Rodriguez, c'est la chanson finn demandée par Krishna au téléphone, hein, bien sûr. Et ce deuxième santé, une demande de Toto Desbrosses, bien sûr, Misère mais honnête. Et puis, li originalement vôtre ce soir. Soley ape leve, enn nouvo zour vini. Mwa pe gagn traka ankor enn fwa. Manier mo pou fer pou pas mo lazourne, mo pena fami pou donn mwa manze. Gramatin mo fini dibout, wi, mwa pe kalkile ki manier mo pou fer pou gagn mo manze. Rod parsi parla enn ti plas boulo, wi, mwa pe rod enn ti bout dipin. Saler anba mo lipie, anplin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Wi, dan mo leker selman, mo pe anvi plore. Soley for lor mo latet. Wi, mo kamarad, napa bizin ri mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fon kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Kan ou lor sime avek enn bout dipin, ou La pa kone kouma mo anvi manz sa. Wi, mo ti pou bien ere si kout maler sa sap dan ou lame. La pa dir mwa kreve, ni mwa enn gran voler, mem ki mo ramas li sa ki ou trouve. Parski mwa enn ti garson ki dan lamizer, mwa mo kone, mwa pe pas mo lafin. Saler anba mo lipie, an plin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Ki dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet, ni mo kamarad napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fron kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie, an plin lavil, mwa pe mars san soulie. Dimoun get mwa, me mo napa pran kont. Ki dan mo leker selman, mwa pe anvi plore. Soley for lor mo latet, wi, mo kamarad napa bizin riy mwa. Kan ou trouv enn trou dan mo fron kanson, ou napa kone ki lamizer ki mwa pe pase. Saler anba mo lipie, an plin lavil. Et voilà, bien sûr, nou vinn ariv preske lafin, hein, de cette émission, mes chers amis. Donk, ki nou fer? Nou ti ankor de ti popouri pou zot. Apre, nou vinn dir zot bye bye, au revoir. On y va. Kot zot, kot zot, kot zot seka pe koze? A wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Ala kot zot, kot zot, kot zot seka pe koze? A wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Kot zot, pa se seka ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa ti nwar. Koz sa to dir, mo ser mo ledan, get bien ti nwar. Kot zot, pa se seka ki koze, kot zot mo le gete? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa ti nwar. Koz sa to dir, pran tou to bagaz, al kot to le. Kot zot, kot zot, kot zot seka pe koze? A wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Ala kot zot, kot zot, kot zot seka pe koze? Wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Kot zot, pa se seka ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Eh oui, bien sûr, kot zot pe ekoute. Koz ar twa ti nwar. Koz sa to dir, mo ser mo ledan, get bien ti nwar. Kot zot, pa se seka ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa ti nwar. Koz sa to dir, pran tou to bagaz, al kot to le. A kot ale laba, mo pe rod mo kamarad la. Kot linn pase, si li pa dan liard, li bizin lete. Si kouma dir to la, li retourn par isi mem la. Dir li mo fek la, kitfwa taler li va reget mwa. Kouma mo lev mo de lizie, mwa persevwar, ala li vir, ala li pa krwar, la mwa kapav zwenn li mo krwar. Insi toutmem mo kamarad pa touzour kouraz, pa kouma seki fer malelve, li souvan defwa li pa le montre. La ki nou pou fer la, nou pou adisone, nou pou bwar divin. Seki nou pou arive, nou pou les nou sou, nou pou bien arive. Pa bizin to fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin to fer to ankor bizin peye. Akoz ale laba, mo pe rod mo kamarad la. Kot linn pase, si li pa dan liard, li bizin lete. Si kouma dir to la, li retourn par isi mem la. Dir li mo fek la, kitfwa taler li va reget mwa. Kouma mo lev mo de lizie, mwa persevwar, ala li vir, ala li pa krwar, la mwa kapav zwenn li, mo krwar. Insi toudmem, mo kamarad pa touzour kouraz, pa kouma seki fer malelve, li souvan defwa li pa le montre. La ki nou pou fer la, nou pou adisone, nou pou bwar divin. Seki nou pou arive, nou pou les nou sou, nou pou bien rive. Pa bizin tou fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin tou fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Pa bizin tou fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin tou fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Mo donn Coca-Cola pou bwar a la baget. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou zoli fiyet. Mamzel an badinaz, sey bwar Coca-Cola. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou Coca-Cola. Amwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Mo donn Coca-Cola pou bwar a la baget. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou zoli fiyet. Mamzel an badinaz, sey bwar Coca-Cola. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou Coca-Cola. Amwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be la mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be la mo pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Kot zot, kot zot, kot zot sega pe koze? Ah wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Ala kot zot, kot zot, kot zot sega pe koze? Ah wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Kot zot, pa se sega ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa, ti nwar. Koz sa to dir, mo ser mo ledan, get bien, ti nwar. Kot zot, pa se sega ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa, ti nwar. Koz sa to dir, pran tou to bagaz, al kot to le. Kot zot, kot zot, kot zot sega pe koze? Ah wi la, kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Ala kot zot, kot zot, kot zot sega pe koze? Ala kot zot, kot zot, kot zot pou vinn ekoute? Kot zot, pa se sega ki koze, kot zot vinn ekoute? Kot zot pou dir ki laverite, kot zot mo le gete? Koz sa to dir, mo pena letan pou koz ar twa, ti nwar. Koz sa to dir, pran tou to bagaz, al kot to le. Akoz ale laba, mo pe rod mo kamarad la. Kot linn pase, si li pa dan liard, li bizin lete. Si kouma dir to la, li retourn par isi mem la. Dir li mo fek la, kitfwa taler li va reget mwa. Kouma mo lev mo de lizie, mwa persevwar, ala li vir, ala li pa krwar, la mwa kapav zwenn li, mo krwar. Insi toudmem, mo kamarad pa touzour kouraz, pa kouma seki fer malelve, ki souvan defwa li pa le montre. La ki nou pou fer la, nou pou adisone, nou pou bwar divin. Seki nou pou arive, nou pou les nou sou, nou pou bien arive. Pa bizin to fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin to fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Pa bizin to fer to badinaz la, pou bwar napa peye. Pa bizin to fer to badinaz la, kan bwar bizin peye. Mo donn Coca-Cola pou bwar a la baget. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou zoli fiyet. Mamzel an badinaz, sey bwar Coca-Cola. Mamzel pa si volaz, na pena traka pou Coca-Cola. A mwa pa le tousala mwa, mo pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be la mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be la mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ah, be mwa, mwa pa le tousala mwa, pou bwar Coca-Cola. Be mwa, mwa pa le tousala mwa, mo donn Coca-Cola. Ler mo ti al lekol, mo ti aprann angle, franse. Ler mo koz mo kreol, profeser trap mwa bate. Ler mo rant mo lakaz, ala mo parl mo mama. Mama dir mwa koumsa, pa bizin to pran traka. Non mama, non mama, mwa mo ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem dir mwa batar. Mama kreol, papa kreol, mwa osi mo bizin kreol. Parski dan dizef poul, pa kapav gagn ti kanar. Non mama, non mama, mwa mo ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem dir mwa batar. Mama kreol, papa kreol, mwa osi mo bizin kreol. Parski dan dizef poul, pa kapav gagn ti kanar. Kote mo vini, mwa mo kontan mo sega mama. Kote mo vini, mwa mo kontan amize. Kote mo vini, mwa mo kontan mo sega mama. Kote mo vini, mwa mo kontan amize. Ala lila, alila, alila de mo mama. Ala lila, alila, sa sega la. Ala lila, alila, alila de mo mama. Ala lila, alila, sa sega la. Leve lame lao. Priye Bondie ansam. Saki apele nou ena lasans, nou kapav viv dan lanbians, dan nou ti zil tropikal. Leve lame lao. Priye Bondie ansam. Me parfwa lavi li bien dir, kanmem sa nou gard nou sourir, dan nou ti zil tropikal. Pare, ala mo vini. Pare, ala mo vini. Pare, ala mo vini. Ba, ba, bare, ba, bare, ala mo vini. Pare, ala mo vini. Pare, ala mo vini. Pare, ala mo vini. Ba, ba, bare, ba, bare, ala mo vini. Leve dibout, napa asize. Leve dibout, napa asize. Leve vinn dans sa sega la. Leve vinn dans sa sega la. Balans to lerin de kote. Balans to lerin de kote. Nou fini pou nou met lafaya. Nou fini pou nou met lafaya. bien sûr, Linité rassemblée tous les samedis soirs à travers les ondes de moradio.com pour l'émission de Koz Zot. Et voilà, mo bizin dir enn gro mersi à tous les participants ki finn telefone ce soir e demann zot ti sante. Eh oui, ça fait chaud au cœur, ça fait du bien. Eh oui, mo espere ki zot finn pas enn tre bon moman pou ce samedi soir à travers les ondes de moradio.com. Et voilà, bien sûr, seki zot kapav fer, ki zot kapav fer. Eski zot le mo fer enn emision demin apremidi? Eski zot le mo fer enn emision demin apremidi? Ah non, personn pa pe reponn. Mo krwar se non, hein. Aha. Divize. Aha. Rasanble. Et voilà, mes chers amis, ki mo kapav dir zot, merci, encore merci d'être là présent pour moi tous les samedis soirs. Alors donc, demin, mo gete enn kou demin ki mo fer. Alors donc, voilà, ki mo pe dir zot, merci, merci, encore merci pour donn mwa lafors e kouraz pou fer sa emision la pou zot tous les samedis soirs. Ah, donc, beaucoup d'appels ce soir e mo espere ki sa pou kontigne dans les prochaines à venir sur le www.moradio.com, mes chers amis. Et voilà, nou dir linite, fode pa nou divize, fode pa nou res an plas, nou bizin bouze, nou bizin fer linite, nou bizin al de lavan. Et voilà, bien sûr. Et isi, le samedi soir, mo fer linite, nou invit tou bann dimoun, nou rasanble zot à travers le monde. Merci, encore merci, ça fait beaucoup de plaisir d'être là pour vous ce soir. Ah oui. Eh oui, enn sel zafer ki rasanble dimoun, se lamizik. E sirtou si enn lamizik de nou rasinn. E mwa, mo bizin dir zot mersi, ankor mersi pou zot fidelite anver mwa personelman. E enn gro, gro mersi pou zot fidelite anver lemision de Koz Zot. E tout lekip de moradio.com se zwenn a mwa pou dir zot enn gro mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com, mes chers amis. E wi, si zot dan Langleter, zot kone lindi se konze piblik. Me selman seki mo kapav dir, seki mwa mo kapav dir, e we, ki mo kapav dir, mo pa kone mwa, mo, seki mo kapav dir zot. Nou fer enn ti emision demin. Pou bann ki dan Langleter, parski zot pa travay, an. Lindi zot pa pou travay, an, konze. E sur ce, mo dir zot bon dimans, bonn nwi, dodo bien. E demin, zot va gagn enn ti mesaz pou kone si mo pou fer lemision ouswa mo pa pou fer. Zot pou konn sa demin. E vwala, mo dir zot bye bye, bonn nwi pou se swar, e mo espere ki zot pou la, petet demin swar, mo fer, pa demin swar, petet demin apremidi, mo gete enn kou ki ler mo kapav fer li, si mo kapav fer li boner, mo fer li, si mo pa kapav fer li, mo pa pou fer li. Ale, mo dir zot bye bye, bonn nwi e bon dimans. Petet zot pou tann mwa demin swar pou enn lot edision, pou enn lot ti emision ki nou kapav fer enn ti dimans sawale, ki zot dir. Ale, se, ale, bye bye, au revoir e bonn nwi.